Борын-борын-борындан кеше мадар килмәгән, килеп аяк басмаган, ул тирәлә коры ер барлыгын һич кем белмәгән, дүрт ягын диңгез ураткан булган ди бер урын. Унда булган ди борын Янбирде дигән карт менән Янбикә дигән бер карсык. Кайда барһа уларга ул урында юл асык. Был карт менән был карсык кайдан бында килүен, ата-әсә, ер-һыуы, кайда торып калуын үзләре лә оныткан ди. Икәүдән икәү шул ердә башлап гомер иткән ди. Тора-бара ул икәү ике уллы булып киткән ди. Шүлгән булган олыһы, Урал булган кесеһе. Бүтән кеше күрмәенсә, тик яшәгән дүртеһе. Дөнья мадар йыймаган, кашык аяк тотмаган, казан асып, хамыр басып, улар дөнья көтмәгән. Авыру, һызлау күрмәгән, үлем барын белмәгән. Барлык нәмәгә үлем үзебез дип һанаган. Һунарда ат менмәгән, кулга һазак тотмаган. Менеренә арысланды, балыгына суртанды, кошка сөйгән шоңкарды, кан хурга һөлөкте, үз иштәре яган. Бик борындан булганмы, Янбирде үзе кылганмы, бара тора шул җирдә йола булып киткәнме? Йырткыс йәнлек тотты ниһә, йәнлек иркәк булды ниһә, ирле бисәле икәүһе башын сәйләп ашаган. Шүлгән менән Уралга, эте менән арысланга, шоңкар менән суртанга бүтән ханын ташлаган. Йырткыс йәнлекте тотһа, йәнлек оргасы булһа, ирле бисә икәүһе йөрәгене хайлаган. Үлән емшәр йән тотһа, кара һөлек калаган. Һөлегенән һурдырып, канды һыуһын яһаган. Бала үсеп йиткәнсе, үзе йәнлек тоткансы, баш йөрәкте ашаудан, һыуһынга кан эсеүдән уландарын тыйгандар, һис ярамай дигәндәр. Ай үсәһен көн үсеп, балалары ис белеп, Шүлгәненә 12, Уралына 10 тулып, береһе арыслан менәм дип, береһе шоңкар сөям дип мазаһына тигән һуң, ике улына Янбирде төшендереп биргән ди. Икегез дә баламһыз, күзебездән карамһыз, тешәр сагыгыз үтмәгән, буыныгыз катмаган, кулга сукмар тотырга, кошка шоңкар сөйергә, әле арыслан менергә мизгелегез җитмәгән. Мин ни бирһәм ашагыз, мин кушканды эшләгез. Күнегергә һабайга ана болан менегез. Сыерсыктың тубына ягалбайды сөйегез. Һыуһагыз уенда, ана ак һыу эсегез. Кабырсакка тултырган кандан авыз тартыгыз, дип буларга тагыла йола үрәтеп куйган ди. Кан эсеүдән балаларын тагы бер кат тыйган ди. Бердән бер көн йиткәндә, карт менән карсык икәү ауларга киткәндә, Шүлгән Урал икәүләп торлакта аулак калганда, аталары киткән һуң, байтак вакыт үткән һуң, ике бала һөйләшеп, ашаудан һүз асканда, Шүлгән уйлап торганда, кан эсеүдән атаһы нык тыйганын белһәлә, эсә күрмәң тиһәлә, Шүлгән Уралды димләп, ошолай дип әйткән ди. Йәнде кыеп һунарлау, комарлы эш булмаһа, һыуһаганда кан эсеү тәмле нәмә булмаһа, атамдар йокы калдырып, көндә икәү каңгырып, аяк кулын талдырып, безне өйдә калдырып йөрмәс ине һунар дип. Урал, әйдә булмаһа, кабырсакты асайык. Һәр беренән аз-азлап берәр тамсы эсәйек, кандың тәмен беләйек. Урал, атам һүзен тотамын, мин ул канды йотмамын. Егет булып үҙмәйенсә, төп йоланы белмәйенсә,
ил гизеп бер йөрмәенсә, ысынлап та дөньяла үлем югын күрмәенсә, сукмар алып кулыма, һис бер янды хукмамын. Hölük hurgan kandı min, kabırsaktan yutmamın. Şulgen, кешене еңер үлемдең бында килеп сыкмасын, безне килеп тапмасын, атам һөйләп бирде бит. Бар янгә без үлем, дип тагыла әйтте бит. Инде нидән өркәһең? Каны сүздән куркаһың? Урал, тилберлектә, тизлектә, көслелектә, зурлыкта, түземлектә, хаклыкта, һизгирлектә, көндүз дә, төндә йоклап ятканда, арыслан, болан, капланы, аюы, тагы бүтәне, улар бездән кәммени? Ташка угылып туягы, үлән төртелеп аягы, һис бер сакта акһамай, яйги эселә өс алмай, рашкыла тун кимәй, берәйәнгә укталха, бер дә сукмар йөкмәмәй, кошка шуңкар сөйергә, суртан арбап балыкка, эт хисләтеп йәнлеккә, шуңкар эткә, арсланга, өмет бәйләп суртанга, хунарында интекмәй, теш тырнагы, коралы, үз кулында теләге, бер дә талмай беләге, һис адамай йөрәге, яшәп килгән капланы, юлбарысы, арсланы, шулай батыр булһала, барының котын алһала, аягын бәйләп алган һуң, муйнына бысак һалган һуң, ике күзе яшьләнеп, йөрәге һуга түгелме? Атам безгә һөйләгән, без әле һис күрмәгән, безнең җирдә булмаган явыз үлем, кеше тип уйламайдар тиһеңме? Сабагына суртаны, йомранына көҙәне, куянына төлкөһө, барыһын тезеп уйлаһаң, көсөҙөнә көслөһө үлем була түгелме? Үлемдән куркып, ялдымга сумып яткан балыктың, каяла сыр-сыр килешеп, өркөп ысҡан ҡош-ҡорттың, тотоп башын сәйнәгән, йөрәген яры башлаған, көсһөҙ һанап барыһын аулап ҡомарын асҡан, ямандарҙың яманы, шул йоланы табыусы, ерҙә үлем сәсеүсе, ошо тирәлә беҙ дүртәү булабыҙ һуң түгелме? Үлемдең иң яуызы, булған йәнде ҡыйыусы, тип барыһы уйлашып, беҙҙе үлем һанашып, суҡмар итеп тырнағын, шоңҡар итеп йөрәген, бөтәһе бергә тупланып, бергә килеп уҡталып, беҙҙең өҫкә ташланһа, атайым безгә һөйләгән, без әле һис күрмәгән, үлем шунда безнең дә күҙ алдында баҫмаҫмы? Тигән һүҙҙе ишеткәс, Шүлгән бер аҙ уйлаған. Шулай ҙа ул үҙ һүҙен уға ҡарап ҡуймаған. Ҡабырсаҡтан аҙ-аҙлап ҡанды һемереп эскән, ти. Атаһына әйтмәҫкә Уралдан һүҙ алған, ти. Күп йән тотоп һунарҙан ата-әсәһе ҡайтҡан, ти. Йола буйынса күмәкләп, табын ҡороп дүртәүләп, бар йәнде ботарлап, былар ашҡа ултырған. Ашағанда уйланып, Урал былай тигән, ти. Атай, бына был йәнде ҡасып һинән боҫһала, йән аямай ҡасһала, һис ҡотҡармай тотҡанһың, муйныңа бысаҡ һалғанһың. Беҙҙе шулай берәй йән килеп эҙләп тапмаҫмы? Беҙгә лә бысаҡ һалмаҫмы? Йән бирҙе. Көнө бөтөр һәр йәнгә беҙ үлеме булабыҙ. Ҡайҙа ғына ҡасһала, ҡая шырға быҫһала, беҙ уларҙы табабыҙ, бағаҙына бысаҡ һалабыҙ. Кешене тотоп ашарлыҡ, уға бысаҡ һалырлыҡ бында бер йән тыумаған. Беҙҙе тотоп һуйырлыҡ, үлем бында булмаған. Борон беҙ тыуған ерҙә, атайҙар торған ерҙә үлем була торғайны. Бик күбеһе йәштән үк ятып үлә торғайны. Унда дейеү килгән һуң, күп кешене үлтереп, дейеү ашап киткән һуң, ерҙең өҫтөн һыу ҡаплап, ҡоро ере бөткән һуң, ҡасҡан, быҫҡан кешеләр ул тирәнән киткән һуң, үлемгә иш ҡалманы,
эшләргә эш булманы. Каскан кеше бардыр тип, күрәһең уйлап торманы. Әсәң менән без касып киткәнде ул күрмәне. Бында кеше булмаган, берәү аяк басмаган, шуга үлем был ерде килеп эзләп тапмаган. Без килгәндә бында әле йәнлектәр дә аз ине. Йере лә юнле кипмәгән, вак-вак күллек аз ине. Урал. Атай, үлемде эзләһәң, уны табып буламы? Тап килтереп тоткан һуң, башына етеп буламы? Ян бирде. Үлем тигән явыз ул. Күзгә һич тә күренмәй, килгәне һич беленмәй яшәй торган январ ул. Уга тик бер сара бар. Дию батша ерендә әйтәләр бер шишмә бар. Шунан һыу эсә кеше һич тә үлмәй яшәй ди. Үлемгә бирешмәй ди, дип үлем турасында һөйләгәндә, ашап беткәс, кабырсактарды килтереп кан эсергә булган. Йәнбирде карт кабырсактардың бүскәргәнен күреп, уландарынан канды кем эскәнен кысып һорай башлаган. Шүлгән берәү дә эсмәне дип алдаган. Йәнбирде карт хуйыл таяк алып, балаларын алмаш-тилмәш һыптырырга тотынган. Урал шундала агаһын кылганып әйтмәй сирәшә лә, шүлгән түзмәгән, үз гаебен һөйләп биргән. Йәнбирде карт тагыла өстәп һуккылай башлагас, Урал атаһының кулынан тоткан да былай дигән ди: "Атакаем, уйласы, кулыңдагы хуйылга күз йөгертеп карасы. Был хуйылда яшь булган, кабыгынан әрселгән, осы башы янселгән, бөкһәң шартлап һынырдай кыу таякка әверелгән. Һин кисмәстән борында, үскәнендә урманда, еләс елдә ялбырдап, япрактары елбердәп торган агас булгандыр. Бал корттары, коштары алмаш-тилмәш кунгандыр. Коштар кунып хайраган, оя корып яшәгән, ботактарын хайлаган асыл агас булгандыр. Имсәк имгән балалай тамырларын тарбайтып, ер дымыны имгәндер. Тамырынан актаргас, ботагыны ботагас, балгаң булган ташындай, кошка сыер кошын кардай, балык тутыр суртандай, кан хурусы хөлүктәй, йәнлек аулар күсүктәй, хуккың булган түгелме? Маңлай тирең һыпырып, күп ел гомер уздырып, ер өстендә тапмаган, төсен күреп белмәгән, йөрәгең һич татмаган үлем тигән явыздың тагы хукһаң балаңды, үз торлагың исендә, балаларың өстендә, көссезләргә көслүнән, балаларга атанан килгәнене күрергә әзерләндең түгелме? Бүген агамды үлтерһәң, иртән мине үлтерһәң, яңгыз торып калган һуң, картлык басып алган һуң, бөкрәеп, татаргап, арысланыңа менә алмай, хунарыңа сыга алмай, шуңкарыңды сөя алмай, уларга ем бирә алмай, арысланың да, күсүк тә, шуңкарың да, хөлүк тә барыһы аска тилмереп, күзенә кан һаудырып, ас зарыккан арысланың бәйдә торып ужарып, асуынан укталып, билең бөгөп үзеңде, ботың ботса ботарлап, бырагыта бер сакта. Үлем тигән явызды каршыларга торлакта, атай тура килмәсме? Дигән һүзен ишеткәс, Йәнбирде карт шүлгәнде тукмаудан туктаган. Үлемдең күзгә күренмәй килүе лә бар. Шул үлем килгәндер, мине шул котырталыр. Шулай да үлемде берәйһе күрмәй булмас. Йәнлек кош-кортты йыйдырып, һорашырга кирәк дип уйлаган да, шуларны сакырган ди. Урал йыйылган йәнлеккә кош-кортка карап былай дигән ди: "Үлем тигән явыздың төрен һанап беләйек. Көсле көссезде йигән йоланы без үдәйек. Арабыздан һанаһак, һәр нөгәрде караһак,
Кан да эсмәй, ит йыймай, берәүҙең яшен ҡоймай, ҡайныһы тамыр ашап, ҡайныһы үлән емшәп, һаман ғүмер иткәнен, йыртҡыстарға ем өсөн балаһын үрсеткәнен барығыҙ ҙа беләлер. Уларға үлем ят түгел, ҡан һурған, ит йигән береһе лә дуҫ түгел. Йыртҡыслыҡты бөтөрәйек, яңғыҙ ҡалған үлемде бергә эҙләп үлтерәйек, тигән һүҙгә йыртҡыстар уларға ҡушылған шүлгәндә. Барыһы ҡаршы килгән ти, төрлө һүҙҙәр булған ти. Ҡоҙғон: Мин үлемде табыуҙан бер ҙә ҡурҡып тормайым. Әммә тотоп биреүгә һис ҡасан да күнмәйем. Ҡарт булһам да был эштән мин бер үҙем баш тартам. Тағы өҫтәп шуны әйтәм. Көсө еткән көссөҙгә һис һунарлыҡ ҡылмаһа, әсәнән тыуған берәүҙә был донъяла үлмәһә, ер уттары, ағастар заңына буйһонмаһа, үҙ миҙгеле еткәндә, көҙгө ҡырау төшкәндә йәшеллек һис бөтмәһә, унан беҙгә ни файҙа? Ҡуян һымаҡ һәр йәнлек йылға икес түлләһә, төндә йөрөп йәшелдең барыһында утлаһа, бүтән йәндәр ҡаңғырып ашарына тапмаһа, өйөр туп булып, ҡаҙ, ирәге, аҡҡошо шыбыр-шыбыр ҡойоноп, һыу өҫтөнә ҡапланһа, ғүмерем бушҡа уҙа тип, ярым бушҡа туҙа тип, һис бер йылға аҡмаһа, ерҙә шундай йола тип, ҡойонорҙар, эсерҙәр, беҙгә тынғы бирмәҫтәр тип шишмәләр сыҡмаһа, ерҙәге һыу тонсоһа, шул саҡта беҙ нишләрбеҙ? Емде ҡайҙан эҙләрбеҙ? Һыуҙы ҡайҙан эсербеҙ? Башым һалып, яу асып, күп сағында талпынып, аслыҡ, тарлыҡ күрһәм дә, күп зарығып йөрөһәм дә, мин ҡан эсмәй, ит йыймай, үләкһәнең күҙ майын 3 көндә бер соҡомай, һис донъяла торалмам. Үлемде эҙләп табырға мин һүҙемде бирә алмам. Һайыҫҡан: Үлемдән ҡурҡыр йән булһа, ҡотолорға юл эҙләр, түл йәйергә уйлаһа, илде гиҙеп яй эҙләр. Һайыҫҡан әйткән һүҙҙәрҙе юлбарыҫ та, ҡаплан да, бүре, бурһыҡ, арыҫлан да, типкес өҙгөс ҡоштар да, ҡарпыр балыҡ суртан да, бөтә йыртҡыс хуп күргән. Үлән емшәр хайуандар, торна, ирәк, ҡырҡаҙҙар, туғаҙаҡ менән сел, ҡорҙар, бала сығарып, түл йәйеп, балалары ҡош булып, үҙ алдына ысҡансы, йәй миҙгеле уҙғансы, шыр урманлыҡ эҙләргә, байманлыҡта түлләргә тип барыһы уйлаған. Ҡоралайы, боланы, ҡыҙыл сикә ҡуяны, аяғына маһайып, бер ауыҙ һүҙ әйтмәгән. Турғай, майсыл, сыйырсыҡ, сәүкә, ҡарға, буҙ, сәпсек, мыр маҙарҙы ашағас, һүҙ әйтергә оялған. Кәкүктағы: Оям юҡ, балам тигән ҡайғым юҡ, бала бауырым тигәндәр, бала өсөн кейгәндәр, ни теләһә миңә шул, тип уртаға һалған ти. Барыһы төрлөсә һөйләп, төрлөһө төрлө уйлап, һис берлеккә килмәйенсә, 40-ҡа бер уй әйтмәйенсә, таралышта ҡалған ти. Ҡарт бынан һуң һиҫкәнгән. Яңғыҙ ауға сығырға бынан ары шикләнгән. Берҙән бер көн дүртәүләп, былар ауға киткән ти, күп ерҙәрҙе үткән ти, күп йән алып, шатланып, ауҙан былар ҡайтҡан ти. Аулап алған ҡоштарҙың араһында бер аҡҡош аяҡтарын бәйләгәс, башын ҡырҡып ташларға бабай бысаҡ ҡайрағас, ҡанлы йәшен түккән ти, үҙ зарыны әйткән ти. Ил күрергә сыҡтым мин, ер ҡошонан түгелмен, йәшәй торған илем бар, илһеҙ етем түгелмен. Ерҙә һис кем тыумаҫтан, берәү аяҡ баҫмаҫтан,
куш булырга яр эзләп, ердә һич кем тапмагас, бүтән яндән хайларга берәүһен тиң күрмәгәс, күккә осып яр эзләп, айды, кояшты күзләп, үзенә яр хайлаган, икеһендә арбаган, бар коштарга баш булган Самрау атлы атам бар. Ике балаһы булган, балаһы ла, үзе лә һич авыру күрмәгән, һич берәүһе үлмәгән, әле лә батша атайым. Ебәрегез һез мине, үз илемә кайтайым. Мине бүлеп ашап та, сәйнәп мине йотып та, барыбер аш булмамын, һич аш булып һеңмәмен. Яншишмәнән һыу алып, әсәм тәнем йылдырган. Үз нурына һугарган, барыгызга билдәле кояш дигән әсәм бар. Ебәрегез һез мине. Атам барыбер табыр ул. Килеп яулап алыр ул. Самрау дигән батшаның Homay дигән кызымын. Алтын сәсем таркаһам, нурга илде күмәмен. Көндез йөргән нур һибәм, кисен айга нур бирәм. Ебәрегез һез мине. Илемә мин кайтайым. Яншишмәнең һыу юлын һезгә әйтеп китәйем. Дигән һүзне ишеткәс, Янбирҙе ҡарт менән Янбикә ҡарсыҡ улдарына кәңәш иткәндәр. Шүлгән Homay ҡошто ашау яғында, Урал ҡотҡарыу яғында булып ыҙғыш киткән. Урал ҡошто Шүлгәнгә бирмәй тартып алған да ситкәрәк илтеп ҡуйған. Ҡайғырма. Хәҙер тамаҡланам да үҙеңде ата-әсәңә илтеп тапшырам тип, аталары янына килеп ултырған. Былар ашарға ултырғас, ҡош һау ҡанатын һелккән, өс ҡауырһыны төшкән, шуларҙы һынған ҡанатынан сыҡҡан ҡанға буяп, ергә ташлаган икән, өс аҡҡош килеп, ҡыҙҙы күтәреп алып киткән. Янбирҙе ҡарттар Йәншишмәнең юлын һораша алмай ҡалыуҙарына үкенгән. Ҡарт шундуҡ Шүлгән менән Уралға, ҡоштар ҡарап осҡан яҡҡа табан күҙ яҙмай китергә, арттарынан күҙәтеп барып, Йәншишмәнең урынын табырға, әгәр юлда үлем осраһа, башын ҡырҡып алып ҡайтырға ҡушҡан. Ике улын ике арыҫланға мендереп оҙатҡан ти. Урал Шүлгән икәүләп, көнөн-төнөн ай-йыл һанап, тау артылып, һыу кисеп, ҡара урмандар үтеп, һаман алға киткән ти. Бара торғас, бер заман, бер йылғаның ситендә, зур ағас төбөндә, зур таяғы ҡулында, аҡ һаҡаллы бер ҡартҡа былар барып еткән ти. Барып сәләм биргән ти, ҡарт та ҡаршы алған ти. Юл башыны быларҙың ҡарт һорашып белгән ти. Үҙ уйҙарын былар да ҡартҡа һөйләп биргән ти. Ҡарт уйланып торған да, һаҡалыны һыпырып, быларға күҙ йөрөтөп, ике юлды күрһәтеп, былай тиеп әйткән ти. Бына һеҙгә ике юл. Һулға китһәң, юл буйы, уйын көлкө төн буйы. Ҡайғы этлек күрмәйенсә, барлығын да белмәйенсә, рәхәт йәшәй байманда, бүре һарыҡ яланда, төлкө тауыҡ урманда, бергә йәшәп дуҫ булып,
самырау кошка баш иеп, кан да эчмәй, ит җыймай, һич үлемгә юл куймай яшәп килгән бер ил бар. Яхшылыкка яхшылык кыла торган йола бар. Уңга китһәң юл буе, илау, хыктау ел буе. Явызлыкта дан алган батшаһынан, башкаһынан кайгы этлек күрүсе, канлы яшен түгүсе, катил батша иле бар. Тау-тау кеше һөяге, канга баткан ере бар. Карттан буны ишеткәс, юлдар сирене белешкәс, Урал шүлгән икәүһе шунан шыбага тотышкан, юл бүлергә уйлашкан, үз араһы һөйләшкән. Хулга китү Уралга, уңга китү шүлгәнгә шыбагала юл булган. Шүлгән быга күнмәгән. Мин узаман әле дип, мин барамын хулга дип, үзенә хулды хайлаган. Үз дигәнчә даулаган, Урал күнгән уң якка. Шүлгән киткән ул якка. Урал уңга киткән һуң, озын юлга төшкән һуң, күп һыуларны кичкән ти, күп тауҙарҙы ашҡан ти. Бара торғас, бер тауҙың итәгенә еткән ти. Бүре талап өҙгөләп, һырҙай ҡанға туҙғандай, телгеләнгән арҡаһы, айырылған елкәһе, сүплек типкән тауыҡтай, ҡул аяғы ярылған, тамыр ашап ер ҡаҙып, ауыҙ бите ҡарайған, ҡырау һуҡҡан үләндәй йөҙө төҫө һарғайған, сутлап йонған ағастай балтыр ите һулыған, бире уңалған ағастай елек башы сурайған, бер ҡарсыҡҡа һырышҡан. Көнгә янған тәндәрен, шырт ҡаплаған сәстәрен, хуплап йонған ағастай балтыр ите беләген, ауда туйған ҡиғырҙай кәпәйеп торған күкрәген, ҡуға аша йымылдап торған күлдәй күҙҙәрен, бал ҡортондай ыҡтымап, нескә һылыу билдәрен, оялыҡмы, ҡурҡыпмы, ҡарсыҡҡа һырышып маташҡан бер һылыу ҡыҙыҡайға Урал барып тап булған. Урал яҡын барған ти, ҡурҡмағыҙ тип әйткән ти. Мин киләмен йыраҡтан, үҙем туған торлаҡтан, бала инем киткәндә, күп илдәрҙе үткәндә, мин кешегә теймәймен, уның ҡанын ҡоймаймын, үлем тигән яуызды үлтерергә уйлаймын. Әйҙә, яҡын килегеҙ, ил хәлдәрен һөйләгеҙ. Тигәс, былар йылмайған, урынынан ҡуҙғалған. Туҙған сәстәрен әбей ҡолағына ҡыҫтырып, урынынан ҡуҙғалып, бер аҙ күҙен зурайтып, аҙыраҡ буйын турайтып, былай тиеп әйткән ти. Йыраҡ илдән икәнһең, изге уйҙа килгәнһең. Егетем, белһәң һин, беҙҙең илдә булһаң һин, ҡатил батша эшләгән эштәрене күрһәң һин, ауырыу, һыҙлау күрмәйсә, үлем башҡа килмәйенсә, ҡатын-ҡыҙҙы, ир-атты, айырмаҫтан йәш ҡартты, ҡул аяғын бәйләтеп, арыуҙарын һайлатып, йылда бер ҡат йыйҙыра, һарайына алдыра. Ҡыҙы һайлай егетен, үҙе һайлай ҡыҙ-ҡырҡын, ҡалғандарын тағыла, ярандары ҡарайҙар, үҙҙәренә һайлайҙар. Бүтәндәрен аямай, ҡанлы йәшкә ҡарамай, тереләтә, һау көйгә, ҡыҙын күлгә һалдыра, ирен утҡа яндыра. Атаһы өсөн, үҙе өсөн, ярандары дан өсөн, үҙе тыуған көнө өсөн, йылда бер ҡат Тәңре өсөн ҡанлы ҡорбан уҙҙыра. Бына мин дә 10 бала күргән әсә донъяла. 4-һен һайлап алдылар, 5-һен һыуға алдылар. Ҡартым йөрәге һыҙлағас, 9 бала юғалғас, ҡарап тороп түҙмәне, нишләрене һиҙмәне. Йән асыуҙан уҡталып, балаларын ҡыҙғанып, бер яранға ынтылды. Бахырҡайым шул көндө күҙ алдында үкһетеп, тереләй ергә күмелде. Кинйә балам ҡалғайны,
Бер яраны килгәйне, алам үҙен тигәйне, бала бауыр булганга, алып кастым урманга. Миндәй балалы әсә, каскан ират күп бында, барыһы ла кан илап, йөрөй касып урманда. Егет, изге икәнһең, яхшы уйда килгәнһең, ары барма, кайт кире, канлы ергә килгәнһең, явыз илгә килгәнһең. Һыулар кисеп, тау ашып, күп ел буе килгәнмен, күп юлдарды узганмын, күз яшергән үлемде эзләп бында тапмаһам, башын сабып өзмәһәм, әйткәнемә йитмәһәм, уны ердән йыймаһам, Урал булып йөрмәмен. Дигән һүзен әйткәндә, һау булыгыз дигәндә, арысланына менгәндә, катил батша йортына Урал карап киткән ди. Бер ничә көн үткән ди, шундай ергә йиткән ди. Бер әсәнән тугандай, бер төс кием кигәндәй, барыһы ла шәп-шәрә төркем халык йыелган. Аллы-артлы тезелгән, ирләр, кызлар аерылып, урам-урам куелган. Ярандары төрткеләп, тигезһезден тигезләп, камсылап та хуккылап, йөрһә лә үз әйтмәй, тел дә кыбырдата алмай торган халыкка барган. Майданга был күз алган. Был төркемдән читтәрәк, 15 адым кырдарак, күзен башын шәмәртеп, йөрәктәрен хактатып, балалары куркышып, ымлап кына һөйләшеп, кайгырышып, илашып торган ата-әсәләр янына барып туктаган, хәл-әхвален һораган, үз теләген һөйләгән. Урал һүзен барыһы йотынышып тыңлаган, араһыннан бер карты ошулай дип һөйләгән. Егет, һинең төз башың, аптырашлы карашың, арыслан менеп килешең сит булырдай күренә. Безнең илдә батша бар, яранынан түрә бар. Бына был халык эчендә төрле ырылдан кеше бар. Һәр ел батша туган көн ата-әсәһе хак өчен, батша тугас һыу алып, юган коеһы өчен корбан бирер юла бар. Батшаның тау бидәге кара козгын кошы бар. Шул коштарды ел һайын хыйлай торган көне бар. Ана егет, күрәмһең, ул коштарды беләмһең, килеп тауга кунгандар, ем булырын белгәндәр. Куйга кызлар халган һуң, кызлар шунда үлгән һуң, барыһын алып куенан козгындарга ташлайдар. Улар шунда ашайдар. Бирау бәйле егеттәр һәр ырылдан килгәндәр. Батша кызы ел һайын тәүдә хайлай берәүһен, унан кала батша үзе кулдар хайлай һарайга, унан торып калганы Тәңре өчен корбанга, дип һөйләп тә бетмәгән, зарын әйтеп йитмәгән, алтын тәхет өстендә батша кызы ултырган, дүрт ягыннан дүрт колы тәхетене күтәргән, басмалатып артынан бер яраны ияргән, бынһы үзе артынан калгандарын иярткән. Килеп йиткәч ди булар, тигез, яхшы торыгыз, батша кызы килә бит, якты йөзле булыгыз, дип берәүгә әйткән ди. Сафты бозып торганды камсы менән хуккан ди. Батша кызы шул сакта килеп йиткән майданга, Уралда рәт булмаган, басып торган ыңгайга, батша кызы аралап бар егетте хайлаган, араһыннан охшардай бер егет тә тапмаган. Азак сиктә якынлап Уралга килеп йиткән ди. Туктап торып шул җирдә Уралга күз теккән ди. Кулына алып бер алма, уга бүләк иткән ди. Батша кызы майданда башка хайлап тормаган, Уралды алып барырга бер яранга ымлаган. Кыз тәхеткә ултырган, тагы кулдан күтәртеп, һарайына юлланган. Батша кызы иде бит, батша кияү булды бит дип бары шау килеп, ярандары гыу килеп, халыкты ситкә таркатып,
Әйдә һарайга егет, батша кызы көтә дип, Уралга йола аңлатып, бер яраны шул сакта юл башларга булган ди. Кияү булдың безгә дип, аркаһыннан һөйгән ди. Урал буга күнмәгән, һарайга ул китмәгән. Мин йоланы белмәем, эш азагын күрмәем, азак барһам барырмын, кызны эзләп табырмын, дип Урал әйткән ди. Ярандарның сүзләрен шулай кире каккан ди. Әтиләр курсаеп, кызга әйтә киткән ди. Күп тә вакыт үтмәгән, майданда шау-шу бетмәгән, алгаскылар юл башлап, 4 батырын ияртеп, колдан тәхет күтәртеп, бураланган дияләй, канһыраган аюдай, күзенә кан һалдырып, күз кабагын тыйдырып, ужар сәсеп мат курып, кабан суска елкәле, филдә юан балтырлы, кымыз тулган хабалай, имәнес юан корхаклы, ужарынан халыктың башын ергә эйдереп, катил батша килгән ди. Барыһын да аралап, ир-кол һайлап үткән ди. Быныһы һарайга барыр дип, быныһы корбанга булыр дип, кол һайлавын беткән ди. Кыз һайлауга күскән ди. Кызлар һайлап йөргәндә, бер һылуга йиткәндә, бер яранын сакыртып, тешен кара дигән ди. Алһу йөзен каплаган, кулын кызның алган ди, күкрәктәрен капшаган, билен тотып караган. Һарайга бул ярар дип, бүтәнен үгегез карагын дип, аруларын һайлагыз, кәрәген салыгыз дип батша әйткән ди. Ярандарга кушкан ди. Калгандары әсәмдең, мине юган кыйымдың корбанына калыр дип, азак хүзен әйткән ди. Асуланып шул сакта кызы килеп иткән ди. Урал янына үткән ди, үпкә хүзен әйткән ди. Егет, сине һайланым, һарайыма барманың, алма биреп ымланым, мине тиңгә алманың. Кире кактың хүземде, бөтә кулдар алдында кара иттең йөземде, дигән хүзе ишеткәс, батша төшкән тәхеттән. Кайгы ыру егеттән, минең кызым хурланган, дип Уралга килгән ди. Төкерек сәсеп авыздан хүзен һөйләп киткән ди. Ай, егет, һин затымды, катил батша атымды, кеше түгел был илдә, мин биләгән һәр ердә, кошы, корты, янлеге, ишетеп тә, күреп тә, гүрендәге үлек тә аңлаганын беләһең. Кызым әйткәс бармайынса, нимә уйлап тораһың? Нигә йолан булаһың? Бармай вакыт худаһың? Батша дигән нәмәне, кеше хуйыр йоланы ишетеп тә, күреп тә, ничә еллар йөреп тә, һич бер ердә күрмәнем. Барлыгын да белмәнем. Мин ят юла белмәем. Үлем дигән явызды үлтерергә эзләйем. Йоланан да куркмайым. Үлемдән дә өркмәем. Кеше түгел коштыла. Үлем килә калды ниһә? Килеп кулын халды ниһә? Уны биреп үлемгә кул кавышырып тормамын. Бына карап торайым. Бар йоланы күрәем. Азак сиктә уем һиңә әйтеп бирәем. Дигән хүзен ишеткәс, Уралдың төп сит кеше икәнлеге беленгәс, ярандар да, батырлар, батша яклы карт корылар, батша кызын Уралдан, уга кызны бирүдән, уны кияү кылудан барыгыла көнләшкән. Батша буга шашкан ди. Бандай тинтәк һайлама. Күзең юкка талдырып, юк кешегә карама. Кайсы кызым, кайт әйдә, һарайыңа кит әйдә, дип кызына әйткән ди. Корбандарды тотмагыз, кызын һауга һалыгыз, ирен утка атыгыз. Был егетте быгаулап, минең янга алатыгыз, дип 4 батырга кушкан ди. Үзе тәхеткә ултырып, башкарауды көткән ди. Ярандары кызларды, кулы бәйле ирдәрде, кызын һауга ташларга, ирен утка ташларга кузгалышла башлагас, халык сыр-су илашкас, Урал ыргып сыккан ди, ошы хүзен әйткән ди.
Мин күренмәс үлемде юк итәргә чыкканмын. Кан кыюсы батшанан, кеше ашар диюдән бар кешене коткару, ян шишмәнән һыу алып, үлгәннәрне терелтү өчен туган батырмын. Халык илап торганын күз алдында күргәндә, янды алыр явыз үлем кешегә кулын салганда, ирмен дигән ир батыр шып-шым карап торырмы? Явызларга юл куеп, батыр куркып калырмы? Ит ярандар артабан, төш тур батша арбанан, колдар кулын сисегез, кызлар кулын сисегез. Батша буны ишеткәч, кызарынган, бүртенгән, кыскырынган, йикергән батырларына карап, үлем эзләп йөрһә, канга һуап килмерһә, күрһәтегез үлемде, танытыгыз илемде дип, каты фарман биргән ди. Тәне йөнтәс аюлдай, үзләре зур диюдәй, 4 батыры килгән ди. Алыштанмы, тартыштанмы, кайла берде дигән ди. Әрәм булып куймагыз, тәүдә шуны уйлагыз. Үзегездән көчлерәк берәй хайван хайлагыз, дигәс булар яман көлгән ди. Ай, батыр икәнһең дип батшала барыла мыскыл итеп куйган ди. Катил батша асылдан ни әйтергә белмәенсә, уйлап нитеп тормаенса, ханраган икән бул, янраган икән бул. Арайымды күтәргән үгеземде килтерең. Үгез кылыр кылыкты. Һез батырлар тик торың, дигән сүзне ишеткәч, бар халык курккан ди. Уралды бик кызганып, әрәм була егет дип, халык күз яшь түккән ди. Атаһына ялварып, кызыла килеп иткән ди. Атакаем, күсәле, юкка әрәм итмәле. Кияү хайла үзең дип, миңа биргән сүзең бар. Был егетте хайланым, кияүем дип уйланым. Һөйләшергә егеттең һич яйына куйманың. Атакаем куйсәле, юкка әрәм итмәле, дип кызы әйтсәле, канлы яшен түкһәле, кызы сүзен алмаган, кыз яйына куймаган. Ерде тырнап үкереп, шылагайын агызып, таулай үгез килгән ди. Урал алдына килеп, басып карап торганда, муенын азрак бурганда, егет, ергә атмамын. Сиреп тудан булгансы, елгә осып тулгансы, мөгеземдә каклармын. Һине шулай каклармын дип Уралга әйткән ди. Мин дә әрәм итәргә үгез һине тырышмам. Яфаланып көз түгеп, һинең менән сайкашмам. Дөньяла һин кешенән көсле югын танырһың. Үзең түгел, токымың менән кешегә кол булырһың, дигән сүзгә был үгез асуланып ынтылган. Мөгезенә алырга Уралга ул укталган. Урал батыр үгезне мөгезенән алган ди. Тырышкан ди үгездә. Ышан хала мөгезгә ыскыналмай Уралдан тубыгынан баткан ди. Көсергәнеп тырышкас, авызынан үгезнең кап-кара кан аккан ди. Өскә төше төшкән ди, үгез хәлсезләнгән ди, сәсәп әлһерәгән ди. Буны күреп катил да, ярандары барыла аптырауга калган ди. Урал үзеннән китмәгән, үгезне әрәм итмәгән. Шакарып ике мөгезне баткан җирдән үгезне күтәреп алып куйган ди. Үгезнең 4 тоягы урталайга ярылып, арасына ком тулып, хырдай канга тулган ди. Урал: кулым тейгән мөгезең кәкрәйгән көенсә, тешең төшкән авызың өскә тешең үсмәйсә, айырылган тоягың һич тә берекмәенсә, үзең түгел, балаң да мәңге калыр шул көйсә. Кеше көсен күрдең һин, хәлһезлеген белдең һин,
Кешегә мөгез сайкама, егермен тип айкама. Бер табандан укталтып, 4 батырга ымлаган. Батырлары килгән ди. Янең сыкка кулымда, тәнең кайда ташлайым? Сыйыргыткансы үлмәһәң, кайһы илгә сөяйем? Дип бер батыр Уралга алып хүзен әйткән ди. Урал бунан куркмаган, 4 батырга каршы торып, алга табан атлаган. 4-гез дә килегез, үлем эзләп йөргән батыр көсөн белегез. Кулыгызда ян бирһәм, арысланыма бирегез. Көсөгез җитһә ташларга, ян шишмәгә сөегез. Инде һез дә әйтегез, минем кулга төшәгез, күбәләктәй ысагыз, кайда карай сөяйем? Диюләрне кыйратып, ян шишмәнән һыу алып, кире һезгә килгәндә, һезне эзләп йөргәндә, он талкандай итегезне, күбәләктәй янегезне, кайһы ердән табайым? Дигәс Урал көлгәндәр. Көсең йетһә атырга, һыртты ергә һалырга, батша менән ярандардың алдына карай ташларһың, дип мыскыллап куйгандар. 4 бердән укталып, ябышкән ди батырга. Урал тотып берен алактырган батшага, калган өсен бер юлы ярандары алдына. Ер һелкенгәндәй булган. Ярандар да, батшала, алактырган батыр да он талканга калган ди, күздән гаип булган ди. Кан илаган әсәләр, хыктап торган аталар, кулы бәйле балалар, барыһы ла күргән ди. Ябырылып Уралдың барыһы янына килгән ди. Урал һарайга барган ди, бар халыкты йыйган ди, каскан, боткан барына үз йортына кайтырга Урал фарман биргән ди. Аранан баш шайлатып, үзе китмәк булган ди. Халыктар йыен курган, Урал уртала булган. Халык эчендә иң карты булай дип әйткән ди. Егет тә егет икәнһең, егет батыр икәнһең. Йөрәгеңә таянып, беләгеңне хызганып, тезләйләрне кызганып килгән батыр икәнһең, еңеп ятыр икәнһең. Патша асуын куптарган, һиңа каршы өскергән, шул айканлы безләрне шатлы азат иттергән патша кызы булды бит. Ул сәбәпсе булды бит. Һине һөеп шаулашты, атаһы менән даулашты. Патша кызын ал егет, бында торып кал егет. Дигән сүзне ишеткәч, барыһы ла димләшкәч, Урал алмак булган ди. Кызны алып туй яһап, бераз калмак булган ди. Берничә көн булган һуң, кызның туйы узган һуң, Урал тагы киткән ди. Күп һыуларны кичкән ди. Бара торгас бер җирдә, бер кая тау битендә, уйпат сая эчендә арысланнан төшеп, ял итергә ятканда, йылан ыслаган тавыш колагына салынган. Ерак түгел якында, бер кулкының янында, биеклеген караһаң, арыслан аша күренмәс, озынлыгын үлсәң, 100 агымда түкәлмәс, галәмәт бер зур йылан кулкы эченән һөзеп, тотып алган бер болан. Ай кашаты булар, һай сай кашаты булар. Алак сиктә түзә алмай, йыланга каршы тора алмай, сәсәп егылган болан. Артанынан боландың шундук капкан ди йылан. Урал барган югырып, йылан койрыгын булгап, дулай ди агасындырып. Уралдыла йотырга койрык менән хуккан ди. Урал урап йыландың койрыгынан тоткан ди. Ебәрһин боланды дип йыланга Урал әйткән ди.
Йылан бер һүз әйтмәгән, боландың ул артханын сәйнәгән дә сәйнәгән. Тырышкан ти был йылан үз теләген итергә, боланды йотып бетергә, тырышала булмаган, зур мөгездә туктаган, койрыгы менән шакарган, унда ла мөгез һынмаган. Йөргә хуккан боланды, мөгезгә бер ни булмаган. Бара тора йыландың һич тәкате калмаган, йота мөгез җибәрмәй, кыса кире тибәрмәй, аптыраган, ал яган, һич тә эше сыкмагас, башка сара калмагас, йылан башын сәкәйтеп Уралга карап ялварган. Ай, егетем, ярдәм ит, шул булмаһын үлемем. Каһкаһаның улымын, зәркум тигән егетмен, ярдәмеңа, каруга мин дә ярдәм итәрмен. Юлымда юлдаш бул тиһәң, юлыңа бергә китермен. Өнҗе мәрҗин һораһаң, һарайыма барырһың, теләгәнсә алырһың, кунак булып калырһың. Дигән һүзне ишеткәс, Урал булай дигән ди. Һич тә кару калмаган, бер янгәлә теймәгән, кан эсмәстәй буланды, минең дошман үлемгә, асмарланың бахырды. Миңа һөйлә серене, миңа әйт һин барыны, миңа бүләк кәрәкмәй, миңа һарай кәрәкмәй. Мин сыкканмын илемдән коткарырга кешене, гаепһез булан ишене, явыз дошман үлемдән. Ай, егетем, әйтәйем, бар серемде һөйләйем. Безгә якын бер җирдә, коштар торган зур илдә, Самрау дигән батша бар. Шул батшаның кояштан туып төшкән кызы бар. Мин һораным, бирмәне. Һин йылан дип кызыла мине тартып килмәне. Мин атама ялындым, көнен кичен ялбардым. Атай, шулны ал динем, һич булмаһа иленә утлы явың ас динем. Бүген ауга сык дине, йылан тунын кийтине, 12 тарбак мөгезле болан табып йейтине. Шуны йоттаң дөньяла төрле төскә керерһең, хәүф белмәй йөрерһең. Кешеләрнең һылыуы бер ир егет булырһың. Кош иленә барырһың, Самраузың бер кызын үзең хайлап алырһың дигәс, ауга сыккайным. Боландыла йоткайным, инде хәлем калманы. Авызыма кипләнгән мөгезе һис һынманы. Теләгәнем булманы. Егет, мине хур итмә. Бер изгелек ит, егет. Миңа ярдәм ит, егет. Атама бергә барайык. Ни теләһәң алайык. Атамдан байлык сорама. Дөньяла һылу кыз бирер, уныһына ла алданма. Һарай тулы мал бирер, уныһына ла алданма. Өнҗе мәрҗин барыһын атам түгер алдыңа, уныһына ла алданма. Азак сиктә атайым, өнҗе мәрҗин һөймәгән, байлыкка баш имәгән, ай һылу кыз тимәгән, был дөньяла йөреп тә, ишетеп тә, күреп тә, һич берәүде тапманым. Бирер нәмәм калманы, инде үзеңә туктаным. Егет, әйтсе теләгең, зур эшеңә бүләгем, тиер һиңа атайым. Алдан әйтеп куяйым, аждаһа туның хал тиерһең. Кош телеңде сыгарып, авызыма бир тиерһең. Атам һине куркытыр, ташка төкереп күрһәтер, ташты һыулай кайнатыр. Әгәр тауга төкерһә, тавы иреп һыу булыр, агып бары шул сакта бер үзәнгә йылыр, осы сөйге күренмәс, ялтыраган күл булыр. Уныһынан да куркма һин, һаман телен һорайын. Атам телен үпкән һуң, күңеле йомшап киткән һуң, ни һорайһың бүләккә тип һиңа карап әйткән һуң, бер зур илдә батшаның яхшылыкка яхшылык кылыр эшен беләһең. Үз һөйгәнең ни булһа, шуны миңа бирәһең дигәс, өнҗе башлы таягын бирһә, уны алырһың. Ул таяктың даны шул. Һыуга төшә батмассың,
Утка инһәң янмассың, күренмәскә теләһәң, һичбер йәндә күрә алмас. Дошман һине эзләһә, бер касанда таба алмас. Диеп Зәркум ялбаргас, Урал мөгезне һындырган. Йылан буланды йоткас, шундук бер егет булган. Уйламастан, нитмәстән, һүзләре лә бетмәстән, бер һызгыру ишеткән. Зәркумның йөзе шул сак агарынып буз булган. Урал ни дип сораган? Зәркум берни әйтмәгән, унан серен яшергән. Атам белде серемде, мин һөйләгән уемды. Был егеттән язлыкам, буны йотмай ебәрһәм, атам йөрәге ташыр, асуыннан мине асыр. Йоторга күз алалмам, койрыгымды богалак, тагыла мин кылалмам. Атама илтеп тапшырһам, аягына башырһам, алмаз яза алырмын, үзем исән калырмын дигән уйды уйлаган. Тик Уралга әйтмәгән. Атам эзләтә икән дип, ул Уралды алдаган. Әйдә егет, барайык, бездә кунак булайык, атаемдан бүләккә мин әйткәнде һорайык, дип Уралды өндәгән. Һарайына димләгән. Йылан иле күрәем, бар серене беләем, яхшылыкка яманлык була икән дөньяла, бергә барып күрәем. Егет үзе бер булыр, алга алган уй булыр, тартынмайса барайым, үлем иңгер йөрәктең, уны йыгыр беләктең батырлыгын ханаем дип Урал уйлаган, бару юлын хайлаган. Хау булһам, кире килермен, һинең менән булырмын, килмәһәм озак көтмәссең, ситтә гомер итмәссең, тесәвилләп юлыңдан илгә кайтып китерһең, миннән сәлам әйтерһең дип Арысланна әйткән ди, маңлайынан үпкән ди, шунда куеп киткән ди. Бергә киткән ди булар, күп ер үткән ди булар, күккә олгашкан зур таулай кара күргән алдында. Нәҗәгәйдә ялтыраган ут уйнай ди янында. Күк томандар каплаган, ут хөрме бөркелгән, нәмә күргәс юлында Урал ни дип сораган? Һарайларда хаклаган тау түгел ул, йылан дип Зәркум уга аңлаткан. Барып җиткән ди булар, шунда күргән ди Урал, тимер койма янында уралып үз яйына 9 башлы бер йылан хаксы икәнен белгән. Зәркум башлап барган ди, 9 башлы йыланга аскыс килтер дигән ди. Йылан шыжлап хызгырган, тау-таш аугандай булган. Бер сак тавыш кузгалган, 6 башлы 4 йылан аскыс сөрә икән ди. Шул аскыстың тавышы шундай шаулай икән ди. Шул зур аскысты алып, һарайды аскан ди барып. Әйдә егет, инә тор, мин атама барайым, бында алып киләем дип Зәркум киткән ди. Уралды шунда япкан ди. Бер сак һарай тирәһе, эре, вагы, төрлеһе йылан килеп тулган ди. Төрле һүзләр булган ди. Урал тыңлап торган ди, 11 башлы бер йылан, сират миңа ашарга, 12-нче баш яһарга, батшага иң якын бер вәзиренән булырга. 9 башлы бер йылан, юк, был кеше батшаның серен алды улынан, вәгъдә алды кулынан. Буны батша я үзе, я булмаһа мин йотам, батшабызның бар серен үз башымда мин тотам. Батша уны ашамас, улын яклап коткаргас, ашаһа да баш үсмәс. Юкка йыелып тормагыз, ымһынышып йөрмәгез, һезгә тимәс, көтмәгез, дигәс, барыһы таралган. 9 башлы зур йылан шул тирәлә уранган. Капкага якын килгән ди, бер кыз төсле булган ди. Урал янына инеп, арбамаксы булган ди. Уралга кул һузган ди. Урал кулын кыскан ди, бармактары усынан каны бәреп сыккан ди.
Елан түзмәй кысылдан ут бөркмәк булган ди. Урал сәсеп гайрәтен бугазыннан алган ди. Һин бит сирде белүсе, кеше ашап ятусы, баш үстереп йөрүсе, каһкаһәнең бар серен башын хаклап торусы дигән сүзне ишеткәч, аптырауга калган ди. Ай, Тәңрем икәнһең, мин буны һич белмәнем, кешеһең дип уйланым, шуга бая батшама, улың сирде кешегә, безгә дошман ишегә һөйләгән бит дигәйнем. Диеп елан Уралдың аягына егылган, бил урталай һыгылган. Ефкәнепме, һигепме, күп тә үтмәй был елан. Юк, Тәңрем түгел һин, кеше есе аңкыны, ысын кеше икәнһең, батша улын һөйләтеп, бөтә сирде белгәнһең, сирде аңлап килгәнһең, диеп ыргып торган ди. Авыл асып ажгырып, утын бөркмәк булган ди. Урал куркып тормаган, башына бер орган ди. Бер башынан сылтырап, ергә аскыз коелган. 8 баштан тагыла, 8 батыр бар булган. Барыбыз да кешинек, илебездә иринек, елан бездә ашаны, үзенә баш яганы. Яр еландың йөрәген, алтын аскыз табырһың, сир харайын асырһың, теләгәнең алырһың, дип тигеләр әйткән ди. Урал йөрәген ярган ди, сир харайын аскан ди. Өнье менән биләнгән, ебәк менән уранган, йөзе башы харгайган бер һылыу кыз күренгән. Кыз янында бер ишек, шуны бары баскан ди. Бер тәхеттең янында өнье таяк күргән ди. Алсы егет таякты дип, теге кешеләр әйткән ди. Шул сак харай ишеген бер ак елан аскан ди. Был кем бында инүсе, һич кешегә тимәстәй таягымда алсы дип, елан килеп Уралга, йотайым дип укталха, Урал тотып алган ди, ергә урап алган ди. Ошо сүзне әйткән ди. Кеше юйыр үлемде, эзләп сыккан батырмын. Үлем яклы берәүде ердә имен куймамын. Атым Урал булганда, затым кешенән булып, был дөньяга туганда, кешегә ярдәм итермен, илем байман итермен. Кешегә дошман булгандың барын тармар итермен. Батша булһаң, бир фарман. Бөтә елан йыелһын, кеше йигән баштары бары ергә иелһен. Барын турап бетермен, кире кеше итермен. Явыз үлем юлдашы, бөтә елан явызды барын тармар итермен дигән сүзен ишеткәч, батырлыгын һынагас, елан да буй биргән ди. Таягым киткәс кулымдан, көсем һиндә дигән ди. Батша фарман биргән ди, бар еланды йыйган ди. Кеше ашап үскәндең, башын Урал кырыккан ди. Баштан кешеләр сыккан ди. Бар харайды астырган, зиндандагы тоткындың барыһын да коткарган. Хәзер улыңды тап дигән, эзләп алып кил дигән. Халык иреккә сыккан ди. Бикли яткан һылыу кыз ул да бергә сыккан ди. Барыһы килгән ди, Уралды һырып алган ди. Тәңре бирмәс ярдәмде безгә егет аткардың. Ил каплаган явыздың утлы явын актардың. Инде егет нишләйек? Ниндәй бүләк бирәйек? Ни дип әйтеп зурлайык? Һич бер зурлык кәрәкмәй. Ил батыры шул булыр, кеше һөер ир булыр. Һезнең шатлык минеке, минең шатлык һезнеке. Илдең барын җыяйык, күмәкләп туй кылайык. Арагыздан берәүде башлык итеп куяйык. Еланга каршы яу тоткан, күп ел буе хугышкан, алгыр дигән ир булган. Шуны башлык кылган ди. Алгыр карт курдашының, тугры бер юлдашының кызы калган
Гөлстан. Кәһкәһәлә кол булган. Һарайда бая осраган ошы кызны димләшеп, Уралга бирмәк булгандар. Урал халыктың уйдарын, кызны алыр туйдарын бер аз хуңлатмак булган. Әзрәхәне еңгәнсе туйды туктатмак булган. Арала иң өлкәне, дөньяны күп күргәне, һәр ел гомер бер батыр. Иле өчен яратыр. Буын үтер ул, киләчәк буын җитер ул. Һинең даның калһа ла, кулда гайрәт бетер ул. Ир бетһәлә ил бетмәс, ил батыры батырдан, батыр ирдән туыр ул. Атанан күреп ук юнып, өлкәндән күреп яу куып, ил эчендә үсер ул. Утын һуын кичер ул. Батырдан батыр туганда бер буын тип ханалган, илдә гомер үтер ул. Батыр атанан кот җәйгән, матур әсәнән һөт имгән, һиңә тиңдәш булыр кыз, батырга әсә булыр кыз, тигәс Урал тыңлаган. Гөлстанды алган ди, бер олы туй кылган ди, бергә кунак булган ди. Уңдан киткән шүлгән дә осраган ди бер картка. Ни эзләвен был якта, килгән сакта юлында, осраганын бер картка барын һөйләп биргәс тә, был карт тагы шүлгәнгә сер яшермәй, эс тартмай, былай дип әйтте ди. Һин осраган ул бабай, минең кустым булыр ул. Минең менән бер илдә туып үскән иде ул. Уның йөзе хәзер дә ап-пак хакал, сал карттыр, сак янене асрардай, үзе какшау ябыктыр. Бына мине күрәһең, бер егеттәй тиерһең. Уны кустым дигәнгә был карт алдай тиерһең. Уның сире шул дигет, шуны яхшы бел дигет. Безнең илдә бар кешелә, өлкәне, яна яшелә, барыһы ла тугандай, бер әсәнән тугандай. Илде талап йөрмәскә, кеше канын куймаска, ил ынҗыһын яшереп, ергә күмеп куймаска, тапкан таянган бары һич айрым булмаска. Көчлөнеке байман тип, еферде сит күрмәскә. Кызга әсә булганды, хур әсә тип кәмһетеп, балаларын һыуга атып, ундай йола кылмаска дигән илдең анты бар. Кустым шуны тотманы, көсе йиткән яндәрнең барын кырды, тукманы, кыйратты, ашаны, үлем тигән явызга дус, дошманын табырга, илдә күп кан куйырга йола таба башланы. Шуга уны был илдән туып үскән еренән бөтәһелә берлектә ситкә куып ташланы. Хәзер илдән еракта, үзе яшәй тарлыкта, гомере үтә зарлыкта. Шуга уның төз башын үлем, картлык капланы. Диеп был карт һөйләгәс, шүлгән эште аңлаган. Шул илде барып күрергә, ни барыны белергә, карттан юлын һораган. Карт яшермәй һөйләгән. Ай киткән ди, ел киткән, күп елга таудар үткән, кайда уга төн булһа, шунда ятып йоклаган. Барып сыккан бер ергә, осраган бер күлгә, ситен куга ураткан, тумбыйыктар япрайып, тик агастай сәскә аткан. Хазмыт түгел, кырсын төп, йөрәк, аккош, кыркады, йөзеп йөри шундай күп. Күлдә яткан балыгы, ялтуш, сабак, суртаны, бергә йөзеп уйнайдар, бер-беренә тимәйдәр. Быны күргәч туктаган, арслан кылыны алып, Мәскәү яһамак булган.
балык ауламак булган. Мәскәүне хап эзләп, куе таллыкка карап, атлап алга киткәндә, тал төбенә җиткәндә, талда хайрап утырган андугасты кушарлап, әберсендәр тезелгән, Ягылбай да, Карсыга, тагы Тургай күренгән. Тау битенә күз һалһа, куй, харык та, бүреле, әтәс, тавык, төлкеле бер тирәгә йыелган. Шүлгән күреп туктаган, карт сүзенне исләгән, тәү батшага барайым, арай серен беләйем, кайтуда юлыңгайы барын аулап карайым дип Шүлгән уйлаган. Арысланына менгән дә үз юлына ыклаган, китеп барган сагында касып ултырган Зәркумга Шүлгән килеп тап булган. Зәркум белән һорашкан, Шүлгән танмай һөйләшкән. Зәркум үзен Әзрәкә дию батша улы дип сер яшереп алдашкан. Әзрәкәгә барырга, күп бүләктәр бирергә, бергә алып китергә, яньшишмәнән һыу алып, теләгәнсә бирергә Зәркум уны димләгән. Шүлгән серде белмәгән. Булар бергә киткән ди, булар күп йир үткән ди. Бер сак ергә тоташкан, үзе күккә олгашкан кара нәмә күренгән. Булыт микән, тау микән? Тау тиренең кайнай ди. Булыт дигән шаулай ди. Шүлгән буга аптырап, юлдашыннан сорай ди. Зәркум уга булай ди. Ул күренгән карасты харайды хаклап торусы, безне күреп килүсе зур диюзең бере. Тукта, һин ал көтеп тор. Ошо урында турып тор. Мин тәү барып әйтәем, кунак килде диәем. Безне килеп алыр ул, харайга алып барыр ул, дип Шүлгәнде калдырган, үзе диюгә барган. Юлдашымды үземде харайга илт дип сораган. Дию хәбәр иткән ди. Батша сирде хизгән ди. Диюләргә кушкан ди. Ике толпар җитәкләп, батыр ирдәй улпатлап, зур кунактай юпәтләп, бер зур дию килгән ди. Шүлгән менән Зәркумды харайга алып киткән ди. Харайга барып җиткән һуң, Шүлгәнде Зәркум калдырып, хәбәр итүен белдереп, үзе харайга ингән ди. Батшага кул биргән ди. Әзрәкәнең янында атаһыны күргән ди. Кәһкәһә менән Әзрәкә Урал турында уйлашып, икәү ара һөйләшеп, аптырашып, алъяшып ултырган сак икән ди. Хынсы диюләр килеп, бер карт дию бик белеп, анау сакта, ай батшам, бер яшь бала туганда, шуның тавышы килгәндә, күктә ускан диюләр бары кулап төшкәйне. Баланы урлап алырга, үлтереп юк кылырга, барган дию ендәрнең бала текләп карагас, тотырга тип укталгас, барган бире куркудан йөрәге кубып үлгәйне. Шул баланың сыкканын, илгә якынлашканын, алам дигән уеның яньшишбәгә төшүдән, шишмә куркып кайнавын, яртылаш һуы кайтуын хәбәр итеп алгайның. Зур кайгыга калгайның. Батшам, сара эзләйек. Кул каушырып тормайык. Берәй кеше табайык. Самрау коштың акбудын кеше аша алайык. Хис булмаһа урлайык. Әзрәкә. Акбудат талырга, уга ияр халырга, я булмаһа улапты был дөньянан юйырга 7 дию ебәрдем. Күктә торган бул аттың урынын үзем күргәндем. Улар барып бастырды. Тоталмагас яхшылап, ат уларга килмәне. Диюләрем гәрлектән кире илемә инмәне. Күктә калды хур булып. Йитегән тигән исемдә мәңге калды ут булып. Һич булмаһа харатын алайым дип уйланым. Айдан туган кызы бар, шуны урлап караным. Кызы тоткын булһала, аты бүләк булһала, ул ат һаман килмәне, һич теләгем булманы. Хәзер безгә шул кәрәк. Кеше булган ир кәрәк. Кояш кызы Хымайды
арбай алыр ир булһын, был дөньяла бер булһын. Кыз яратып егетте, Акбуз белән Булатты бүләк итердәй булһын. Бул ат менер ир тапһак, кыз теләһә кыз биреп, мал теләһә мал биреп, баш булам дип имһынһа, берәй илгә баш кылып, ул егетте арбаһак, без Уралды еңербез. Ер өстендә кешенән тарлык мазар күрмәбез. Теләгәнебез итербез, барын кулда тотырбыз. Тигән һуң Әзрәкә Зәркум алга сыкканда, батшага баш игәндә, мин Уралдың агаһын алып килдем дигән ди. Үз хәйләһен аңлатып, тизеп һөйләп биргән ди. Барыһы ла шатланган. Зәркум батша алдында мактау алып данланган. Шүлгән һарайга ингәс, Әзрәкә урын күрһәткән, бик юпәтләп, улпатлап, так янына ултырткан. Зәркумды ул улым дип, каһкаһаны дусым дип, алдап-йолдап таныткан. Ни теләһә шул әзер, зур кунак тай һыйлаткан, бар байлыгын күрһәткән, һарай кызларын йыеп, һылыуларын күзләткән. Төркем-төркем кызлары бары һайлап куйгандай, күздең явын алырдай, күргәндәр таң калырдай. Күмәк кыз уртаһында, буз таштар араһында, айрым бөртек инҗилай, күктә балкып ямләнгән йондызларның айындай, һылыуларның битендә айрым торган миңендәй, типһән тугай үләнен ямләп торган гөлендәй, һылыуларның һылыуы ай һылыуды күргәч тә шүлгән күзен текәгән, түземлеген югалтып, Зәркумга быны һөйләгән. Зәркум уны һеңлем дип, кияү итәм һине дип, шүлгәнде ул алдаган, шүлгән быга ян аткан, атама хәзер әйтәмен дип, Зәркум уны юаткан. Әзрәкә эште аңлаган, алап халып, Кот тауга бар диюде инаган. Айһылыуды сакырып, аулак ергә алдырып, урланган кыз икәнен шүлгәнгә һич әйтмәскә, һарайдан сыгып йөрмәскә. Мин әйткәнде тотмаһаң, башың өзеп ашармын, кәүдәң утка ташлармын, дигән үзен аңлаткан. Айһылыуды куркыткан. Данлы туен курган һуң, шүлгән кияү булган һуң, кыз да һылыу булганга, егетте лә һөйгәнгә, шүлгән шуга мавыгып, был һарайга йотылган, бөтә эше онытылган. Бердән бер көн Әзрәкә Зәркум менән шүлгәнгә Самрау батшаның кызын, Булат кылыс Акбузын ала торган йоланы, Акбулатка менгән ир, Булат кылыс тоткан ир, бөтә дөнья йөзендә иң зур батыр булуды, барын баш идерүде тезеп һөйләп аңлаткан. Төрле яклап самалап, кул тамырыны тарткан. Шүлгәнгә буны аңлаткас, Һомайды ил мактагас, яуга калха адагы диюдә бирәм тигәс, шүлгән бармак булган ди, Һомайды алмак булган ди. Зәркум шүлгән икәүһе үз араһы һөйләшеп, бер диюгә менгәшеп, Самрау батша иленә икәү бергә киткән ди. Күз асып күз йомгансы барыр ергә йиткән ди. Булар диюдән төшкәндәр, шунда кәңәш коргандар. Хүз ыңгае килгәндә, Зәркум һөйләп киткәндә, Урал турында хүз асып, былай диеп әйткән ди. Бунан бик ерак түгел аждаһа йылан иле бар. Каһкаһа дигән батша бар. Шул батшаның кулында яуга каршы ут булыр, теләгәндә һыу булыр, ел давылдар куптарыр, бер хикмәтле таяк бар. Аңгармастан, нитмәстән, берәүһелә көтмәстән, бер батыр ир килгәндә, урлапмылыр, ничектер, шул таякты алганда, батшаһын да һөргән ди, бөтә илен алган ди. Урал батыр булам мин дип, үзе батша булган ди. Диеп Зәркум шүлгәнгә
барын һөйләп биргән ди. Шүлгән Урал һаулыгына бер ягынан шатланган. Урал өстен булыр дип, мин йөренем ил гидеп, илдә батыр танылдым дип Урал мактаныр, илгә кайтка сөйләнер, барына яхшы күренер дип Шүлгән Уралдан бер ягынан көнләшкән. Акбулатка менгәндә, Булат кулда булганда, берни каршы киләлмәс дип, Зәркум Шүлгән һөйләшкән. Зәркум бергә килһәлә, сердәш булып йөрһәлә, Һомайды Шүлгән алыр да, Акбулатка менер дә, Булат кылыс тотыр да, бездән өстен булыр дип, ул да эстән көнләшкән. Шүлгән менән бер булайым, батырлыгын һынайым, я үлтереп Уралды, таягымды алайым, теләгемде кылайым, барынан үз алайым дип Зәркум уйлаган. Шуга мактап таякты Шүлгәнгә ул һөйләгән. Булар килеп калгандар, һарайга күз алгандар. Һарай алды туп-тулы ап-пак коштар күргәндәр. Кош тубынан берәүһе был икәүзе күргәндә, сиккә аерылып сыккан. Кош тубына карата оран биргәндәй булган. Күз асып, күз йомгансы, барлык коштар таралган. Аерылган яңгыз кош буларга күз алган ди, күзәтепме торган ди. Булар якын барган ди, Һомайды атап һорагас, өйдә юк ул дигән ди. Булар һорашып бетмәгән, озак вакыт үтмәгән, коштар туптары барыһы кош тундарын алган да һылыу кызга әйләнгән. Шүлгән барыһын күзләгән, аерылса берәүһен ни тиергә белмәгән. Үзе үсеп ил гидеп, бындай һылыу күрмәгән. Йөзе айдай балкыган, күкрәктәре кабарып, һылыу булып калкыган. Тирә-ягы бар кыз да һарай алды бер җирдә шул һылыудан ям алган. Барыһы шунан янләнгән һымак төсле тоелган. Әйтерһең дә бар дөнья уга карап иелгән. Һомай тигән ошолыр тиеп истән уйлаган. Кызлар серде бирмәгән, шикләнгәнен кызларның был икәүдә һизмәгән. Аралагы яңгызы, алга сыгып бер үзе, күз башлыгы инәләй, кунак көткән ияләй. Ил аралап йөргәнһегез, Һомай кызы белгәнһегез, уга төбәп килгәнһегез. Әйдә, һарайга үтегез, Һомай кайтыр, көтегез, дип буларны өндәгән. Һарай ишеген асып, кунактарны ымлаган. Һомай үзен танытмаган, булар хүз кузгатмаган. Булар һарайга ингән ди, зур кунактай кәпәеп, түргә табан узган ди. Алмаз ип-һип иткәч тә, һарайны томан басып, буларның һушы касып, һарайда шау-шу кубып, ике уртага ярылып, Шүлгән Зәркум икеһе йер астына ыскан ди, ямга кулап төшкән ди. Тирә-якты һәрмәгәс, бер-берене тапмагас, буларда курку туган ди. Икеһе лә ис йыйгас, арлы-бирле йөргеләп, тирә-якты кармалап, һич сер белмәй алягас, Шүлгән аптырап ултырган. Зәркум уйлап тормаган, бер йыланга әйләнеп, ярык мазар юкмы дип, сыгырга юл эзләгән. Һомай белгән был серде, сакырып алган бер кызды, ямды һыудан бастырган, халкын һыуды таштырган, Зәркумды һыуда йөздереп, аптырауга калдырган. Зәркум көшөл булган ди, һыуда йөзеп йөргән ди. Һомай буны башкаргас, Шүлгән янына барган ди. Хүзен әйтә алган ди. Караңгыга ыскан һуң, күңелең курку алдымы? Миңа бысак кайраган сагың алга килдеме? Куркуыма куркуың, кару булһын егетем. Кан көсәгән, яшь түккән, күптәр башына җиткән, кан эсергә укталган усал йөрәгең бөтен, бәгырле йөрәк үсен. Йөрәк майың ирехен, бөтә янды үҙендәй һөйөр бер күңел тыуһын. Кызганусан яшь йөрәк уйыңа башсы булһын. Шуга саклы был ердә
тере көе шул гүрдә башың каңгырып ятын. Үзенә юлдаш хайларлык, яхшы юлды табырлык, илдә даны калырлык, яңы кеше булырһың, яхшыга юлдаш булырһың, еландардан касырһың, уны дошман белерһең, дигән сүзен әйткән дә, Һомай сыгып киткән ди. Бер кыз йөгереп килгән ди, берәү килде дигән ди. Һомай шундук таныган, ул килгән Урал булган, тик Уралга әйтмәгән. Урал кызны күрһәлә, Һомайдыр дип белмәгән. Һомай якынлаган һуң, Урал күзен һалган ди, уның усма шәлкемдәй, йенсегене каплардай, кәйтән менән бидәлгән, сәс толымы һалынган, озын кирпеге үтә кара күзе текәлгән. Уйнап торган кыйгас каш, күз өстендә елмайган, тиртәешкән калку түш, күз алдында тулкынган. Бал кортындай нәзек бил, боргаланып уйнаган. Гүя күптәнге танышы, көмештәй саф тавышлы, уйнап күлеп хүз кушкан кызны күргәс Урал да ни әйтергә белмәгән. Үзе күргән Һомай дип уена ала килмәгән. Был кыз озак тормаган, Уралды үз артыннан һарайына ымлаган. Урал һарайга иңгәс, исән һаулык һорагас, янә кайда булганын, юлда нидер күргәнен, барын тезеп һөйләгәс, Уралга күз ташлаган, былай дип үз башлаган. Я, егетем, төз башың алыс илдән күренә, безнең якка килүдән теләгең барлык беленә. Хүзең һөйлә, тыңлайым, кулдан килһә йомышыңа ярдәмсыңдан булайым. Урал. Үзем яп-яшь булһам да, 5 ил барын белдем мин. Береһендә үзем тудым, икеһен йөреп күрдем мин. Калган тагы икәүһен күрергә дип сыктым мин. Кайда гына барһаң да, кемде генә күрһәң дә, береһе үзен баш тия, икенче баш ия. Көсле көссез ия, теләгәнсә кан куя. Исеме бар дөньяла үзе күзгә күренмәс, берәү уга кәр кылмас, аягы кулы һич уның балга тутып йонсымас, арыслан менән һунарда үзе йәнлек юлламас, үз теләген табырга бер дә юлдаш эзләмәс. Шундай явыз үлем бар, шунан алыр коным бар, үлемде табып үлтереп, ил коткарыр уем бар. Хунарлаган сагымда кулга төшкән бер коштан, һезнең илдә үлемдән котылырга юл бар дип ишеткәйнем мин яшьтән. Һомай. Был дөньяла үлмәскә, кара ергә кермәскә, минең илдә булмаган, үзен берәү күрмәгән, дию батша биләгән ян шишмәнең һуы бар. Уны барып алырга, һиңә ярдәм бирергә, теләгең бар кылырга, минең һиңә шартым бар. Кайда булһа барырһың, үзең уйлап багырһың, елан илен үткән ир, уңдан хулга сыккан ир, үзең юлын табырһың. Минең илдә булмаган, ишетеп тә күрмәгән, бөтә дөнья кош төсен үз төсендә бидәгән, бер кош эзләп тапһаң һин, шуны табып кайтһаң һин, миннән ярдәм күрерһең, шишмәнән һыу алырһың, теләгәнең табырһың. Урал. Мин алыстан ил йөреп, яман яхшыны күреп, үлемде табып үлтереп, коткарырга кешене, тындырырга барыны уйлап сыккан батырмын. Һиңә кошың табайым, үзеңдән ярдәм алайым, бүләгеңә шарт итеп, мин дә бер һүз әйтәйем. Алтын халыр йөгем юк, өнье тагыр кемем юк, яхшынан бүтән уем юк, үлемдән бүтән берәүдән юллай торган давым юк. Ил теләген алырга, илде байман кылырга, үлемгә каршы барырга, уны тармар итергә, сирәшеп яу асканда, үлем юлым басканда,
Кан илаган кешенең күз яшене хөртердәй, миңа юлдаш булырдай, яуда кордаш булырдай бүләк бир дип һорайым. Ул бүләгең ни булыр? Әйтсе, белеп торайым. Homay. Утка төшһә янмастай, суга төшһә батмастай, елдә куып йетмәстәй, тудан таштан өркмәстәй, ир егеттән бүтәнде үзенә тиң күрмәстәй, типһә тау-таш сыргытып, сапһа диңгез ярырдай, авырлыкта, тарлыкта һиңә юлдаш булырдай, күктә туып, күктә үскән, ердә тукым яймәгән, Әзрәхәнең диюе 1000 ел куып тотмаган, әсәемдән бирелгән, үзем һөйгән егеткә бирә торган бүләгем, акбуз толпар бирәем. Йөзен һич тут алмастай, һич берәү кәр кылмастай, утка каршы ут булыр, һауга каршы һау булыр, йен диюдең барыһын үлемендәй куркытыр, куй харыктай өркетер, булат кылыс бирәем. Тигәс Урал күнгән ди. Кыз теләген эзләргә сыгып китмәк булган ди. Урал кунак булган ди, берничә көн торган ди. Homay үзен әйтмәгән, шүлгән бикле тимәгән. Урал тагы һизмәгән. Урал торган ди таң менән, битен юган ди һау менән. Бер табында ултырып, тамакланган ди кыз менән. Урал юлга сыккан ди, таягын ат иткән ди, бик күп көндәр киткән ди. Бара торгас бер сакта, тау ураткан бер якта, хайыскан да, козгын да, ян барлыгын һизмәгән, һич бер кеше булмаган, диюен дә ул ергә килеп аяк басмаган, үркәс каяһы, башына күзең һалһаң, югары торыр болыттан, бөтә ямды үзендә хаклар элек-электән, шундай бер тау күргән ди. Болыт ярып үрмәләп, тау башына менгән ди. Тирә-якка күз һалып, озак карап торган ди. Алыстан күзгә салынган, йондыздай булып сагылган бер яктылык күргән ди. Шуга тоскап киткән ди. Барып җитеп караһа, әйләндереп күз һалһа, таш урынына көмештән сите төбе бидәлгән, буендагы сәскәлә каты елгә борсылмай, шавраланып өстәре, күз сагылыр төстәре, елдә тиеп тулкынмай, кояш нуры төшкәндә ем-ем иткән ыңгылай бер һылыу күл күргән ди. Ошы күлдең өстендә тирәләй кош җыйналган, бөтә төскә бидәлгән, бер һылыу кош йөзгәнен Урал айыра күргән ди. Кош һизмәстән шул ердә кош янына барган ди. Төсен башын караган, таягы менән арбаган. Homay әйткән кош бул дип Урал шундук уйлаган. Кош Уралдан шикләнмәй, осыргала укталмай уга карай килгән ди. Урал юла белмәгәс, кошка туры укталгас, кош Уралдан һискәнгән, осмак булып ынтылган. Урал барып тоткан һуң, тотып кулга алган һуң, тагы тапты дошман дип кош кайгырган, уйланган. Урал кошты күтәреп кырга сыгып барганда, теләгем булды дигәндә, кошы телгә килгәндә. Ай егетем, туктале, миңа ысынын әйт әле. Диюмеһин, йенмеһин, кешемеһин, кем һуң һин? Дигән һүзне ишеткәс, кош кешеләй һөйләшкәс, Урал таңга калган ди. Бер аз баргас, бер җирдә шишмә буе тугайда коштың затын, кемлеген Урал һорай башлаган. Кош та бер аз уйланып, үз алдына һөйләнеп, текләп карап торганда, күзең йомып күрмәй тор, кулың алып канаттан һич еремдән тотмай тор, дигәс Урал уйланган. Был кош оса артынан карсыга булып куырһың, һауга сумха артынан суртан булып сумырһың, дип таякка ымлаган.
Кош әйткәнде тыңлаган. Егет, күҙең ас инде. Әйтер һүҙең әйт инде. Тигәс Урал караһа, ҡуңыр һылыу, ҡыйғас ҡаш, ияк бите уйылған, хул битенең уртаһы күҙ ҡаралай миңләнгән. Йүрмә ишелеп, ике яҡлап сикәләп, тамсы гөлдәй елберәр, иң башынан һалыныр, оҙон сәсен матурлап, өсмә яһап төшөргән. Оҙон керпектәре аша ҡара күҙен йылмайтып, бит уймаһын уйнатып, көләс йөҙөн көлдөрөп, дертләп торған күкрәген уралғараҡ ыҡлатып, һөйләп киткән шулай тип. Ай, егетем, һин былай килеп нисек юлыҡтың? Бында килеп сығырға ни бәләгә тарыттың? Ай, егетем, бел шуны. Ҡарап көлгән йөҙөм дә, әйтеп торған һүҙем дә сер сисе ул, егетем. Быға саҡлы мин былай һиндәй егет күрмәнем. Дию килмәҫ урынға һин килер тип белмәнем. Һыуҙа балыҡ булырҙай, күктә йондоҙ булырҙай, ҡулда көсөм бар ине, китер юлым бар ине. Һине күргәс, бар уйым, ел таратҡан болоттай, ҡаса торған бар юлым, йүгереп бөткән һуҡмаҡтай, күҙ алдымдан киттеләр, юйылышып бөттөләр. Мин бер саҡта ҡыҙ инем, иркә үҫкән буҙ инем. Дейеү мине урланы, кейәүгә биреп ҙурланы. Кейәүем егет ир ине, бергә оҙаҡ торманы. Көтмәгәндә юғалды, йөрәгемде ҡайғалды. Дейеүҙәрҙән ҡастым мин, илгә ҡайтһам атама, бөтә туған илемә яу килер тип ҡурҡтым мин. Дейеү килеп алыр тип, тағы ҡайғы һалыр тип, һис донъяла булмаған, кеше төҫөн белмәгән бер ҡош булып остом мин. Һис бер кеше тапмаҫлыҡ, килеп аяҡ баҫмаҫлыҡ, ошо күлгә төштөм мин, тигән һүҙен ишеткәс, ҡыҙҙың серен төшөнгәс, Урал уйын һөйләгән, тик бер ҡыҙға ҡош эҙләп сыҡҡан уйын әйтмәгән. Юлымдан ахыры уңманым, эҙләп килгән ҡошомдо был күлдә лә тапманым, тиеп Урал уйлаған. Тағы ары китергә, морадына етергә, ҡыҙға ярҙам итергә теләгәнен һөйләгән. Егет, тыңла һүҙемде, асыҡ күрҙең йөҙөмдө. Айһылыу тигән атым бар, илде тотҡан атам бар, күктең айы әсәм бар, һөйгәнемә бирерҙәй Һарысай тигән атым бар. Һыу теләһәң һыу табыр, яуҙа юлдашың булыр. Егет, һүҙем тыңласы, һүҙем ҡырын һалмасы. Һин эҙләгән ул ҡошто был тирәнән тапмаҫһың. Атайым ил еҙгән ул, күк йөҙөндә осҡан ул, бөтә ерҙә булған ул, бар ҡоштарҙы күргән ул. Атайымдан һорайыҡ, беҙҙең илгә барайыҡ, һин теләгән ул ҡошто шунда табып алайыҡ. Мине дейеүҙән ҡотҡарһаң, теләгең үтәр, атайым. Беҙҙең илде хуп күрһәң, мине үҙеңә тиң күрһәң, әйҙә, беҙгә барайыҡ, икәү бергә булайыҡ, бергә ғүмер һөрәйек. Ай, һылыу ҡыҙ, бүләгеңде алмайым, илеңә мин бармайым. Ысынлап та ҡош булһаң, ҡыҙға юрый әйләнһәң, һине алып ҡайтайым. Үҙем белгән һарайға һине илтеп бирәйем. Унда барғас һөйләрһең, үҙ теләгең әйтерһең. Теләһәң ҡош булырһың, теләһәң ҡыҙ булырһың. Һине улар хурлаһа, теләгәнеңде бирмәһә, ул саҡ һине яҡлармын, үҙ илеңә илтермен. Урал шулай тигән ти, ҡыҙ ҙа быға күнгән ти. Яҡшылығын Уралдың тел төбөнән белгән ти. Ҡыҙ ҡош тунын кейгән дә бергә китмәк булған ти. Теге таяҡҡа менгәндәр, юлға сығып киткәндәр, тауҙар ашып үткәндәр, күҙ асып, күҙ йомғансы былар ҡайтып еткәндәр.
Кызлар каршы килгәндәр, кошты бары косаклап, Айһылыу дип алгандар. Урал буны ишеткәс, аптыраган, таң калган. Айһылыу кош тунын халган. Әйдә, егет, керәйек. Һинең кайткан һарайың, минең кайтыр һараем. Икеһе лә бер икән, дип Уралга әйткән ди. Урал тагыныгырак хайран булып калган ди. Ой, егетем, егетем, батыр алып икәнһең. Мин һораган кошымды диюдән алып килгәнһең. Тигәс Урал аптырап, бөтә серне һөйләгән. Уны алган ул күлдә дию мадар күрмәнем. Барган йөргән юлымда һис авырлык тойманым. Унда нисек икәнен, кош тунында йөргәнен кайдан улай белдең һин? Миңә эзләтинең һин, дип Урал һораган. Дию нисек белмәне? Киткәнеңде күрмәне? Дип Һомай Айһылуга аптыраулы һүз кушкас, Айһылу шунда һизгән ди, апаһының яңылыш уйлаганын белгән ди. Диюләрдән үзенең касып күлдә ятканын, Урал барып шул күлдән уны эзләп тапканын, барын тезеп һөйләгән. Атаһының һарайынан уны берәү белмәгән. Һомай буны ишеткәс, Уралдан сер тартмаган, үзе Һомай икәнен, Уралды яхшы белгәнен, барын һөйләп аңлаткан. Һомай шунда атаһын бүлмәһенә сакырткан. Самрау килеп ингәндә, Айһылуга күрешкән, күз яшь түгеп кызынан бөтә хәлен һорашкан. Айһылу атаһына хәлен һөйләп таныткан. Самрау тыңлап торганда, серне аңлап белгәндә, уртага халып үз уен калдырмаенса төен, Айһылуның кайтканын, диюләрдән касканын берәүгә лә әйтмәгез. Хәзергә сер тотыгыз. Дию белһә явасыр, һис уйламас ил басыр. Айһылу да йонсыган, күп кайгынан борсылган, әсәһен дә һагынган. Айга барһын кунакка, байман тапһын аулакта, сакырырбыз кәрәктә, дип һүзен әйткән ди. Атаһының һүзенә кызлары ла күнгән ди. Һарайда ял иткәс тә, берничә көн үткәс тә, атаһы менән апаһы әсәһенән бирелгән Айһылуның бүләге ары атын сакырткан. Айһылуды бер төндә булар айга одаткан. Бер ничә көн Уралда бәсле кунак булганда, бердән бер көн таң менән йокыһыннан торганда, Һомайды сакырып алган ди. Әйтерен әйтә алган ди. Мин әле бик яшь сакта, атам һине атканда, барыбыз да һунар дип һине һырып алганда, муйныңа ырмау һалганда, һинең янең алкымга килгәндә, ысынлап та белепме, ян асудан куркыпмы, һин телеңә килгәйнең. Котылырга үлемдән ян шишмә бар дигәйнең. Һинән шуны ишеткәс, үлемде тапһак тотырга, илдән башын юйырга, шишмәнән һыу алырга, мәңге яшәһен дөнья дип, илгә һуын бирергә тигән уйга килгәйнек. Икәү юлга сыккайнык. Күп ер китеп, сер белгәс, юлды икәү бүлгәйнек. Юл буенда ни барын һорашып та белгәйнек. Агам китте һул якка, мин тайпылып уң якка айырылып киткәйнек. Күп ел йөренем, ил күрдем, әйткән һүзең онытмай, һеҙҙең илгә боролдым. Илең аша улманым, бармайым дип торманым. Һарайығыҙ алдына арыҫланымды бәйләнем. Һарайыңа ингәндә,
уем һөйләп үткәндә, арала һүз киткәндә, үз бауырың эзләргә, миңа йомыш кушканда, һин бер бүләк әйткәйнең. Мин эзләгән үлемдән, һин әйткәйнең телеңдән, котылырга юл табып, мин бирермен тигәйнең, азак һүзең әйт һылыу. Ни әйтерһең, көтәйем, мин ишетеп китәйем. Тигән һүзен ишеткәс, атаһына барган ти. Яшермәенсә берниде тезеп әйтеп һалган ти. Һөйһәң кызым, барырһың, акбузатың бирерһең, якты дөнья йөзендә рәхәт торырһың балам. Уралда юк батырга әсә булырһың балам. Урал батыр хакына шүлгәнде лә сыгар һин. Бөтә илде сакыр һин. Батыр ирде туйла һин. Һис берәүдә калмаһын, барын йыйып һыйла һин. Тигән һүзен тыңлаган, атаһы уен аңлаган, шүлгәнде лә сыгарган, бөтә илде йыйнаган, алкындырып һыйлаган. Шүлгән Урал икәүһе берен-бире табышкас, көтмәгәндә ысрашкас, ике туган шатланган. Юлда күргән барыһын Урал тезеп һөйләгән. Шүлгән тыңлап ултырган, барын уйлап уздырган. Урал былай дан алһа, атама данлы кайта, батыр булып макталыр, бар эштә лә өс булыр, минең һүзләр аз калыр, дип эсенән көнләшкән. Шуңа күрә Уралга бар серене сисмәгән. Әзрәкәлә булганын, бында нигә килгәнен береһен дә әйтмәгән. Ул Уралды үлтереп, үзе данлы ир булып, Һомайды ла үзе алып, Акбулатка атланып, Булат кылыч кулланып, дан алуды уйлаган. Шүлгән асулы булганын, һәр сак халкын йөргәнен, уның шумы барлыгын Урал зурга куймаган. Тик ябылы ятканга, уңайһызга калганга тиеп кенә уйлаган. Бер сак Урал шүлгәндең ком-һарылып, каш тиеп ултырганын күргәндә, батыр иргә арыста, икәү бергә менгәшеп, бер-берене күзләшеп, күләгәлә йөрердәр, басмалатып килердәр, алмаштап тап булырдар. Батыр булган ир-егет еңмәс нәмә булырмы? Батырмын тигән ир-егет явызга юл куермы? Утка каршы һыу булыр, яуга каршы тау булыр, үзенә түгел, барына авырлыкта юл булыр. Батырдан ил тарыкмас, батыр һис бер зарыкмас, яхшылыктан ялыкмас, яудан да һис талыкмас. Күккә менер баскысыз, ерде асыр аскысыз, яхшынан искәне һыу булыр, ямандан искәне ау булыр, дигән Урал шүлгәнгә. Һомай һамман ышанмай, ысын сергә төшенмәй, агай-эне икәүҙең кыланышын күҙәткән. Алмаш-тилмәш улар мән Һомай һәр сак һөйләшкән. Бар йолаһын уларҙың Һомай төпсөп һорашҡан. Уралды Һомай күргәс тә, батырлығын белгәс тә, яҡшылығын һиҙгәс тә, уға күңел бәйләгән. Ул Уралды һайлаган. Шүлгән ҡомһыу йөргәнгә, һаман шиге булғанға, ике туған һөйләшеп, икәү ара серләшеп ултырғанда Шүлгәндең һытыҡ йөҙөн күргәнгә, Һомай унан шикләнгән. Урал ятһа йоҡларға, 5 көн тотош йоҡлағас, Шүлгәндән ҡыҙ шикләнгәс, ҡыҙҙар ҡуйған хаҡларға. Шүлгән ятҡан бер яҡта, айырымланған торлаҡта, Шүлгән уйы сыҡмаған, Һомай һис юл ҡуймаған. Шүлгән: һин күп ерҙә булғанһың, бик күп нәмә күргәнһең, батыр булып дан алып, инде бында килгәнһең, Самарауҙың иленә килеп аяҡ баҫҡанһың, инде нимә уйлайһың? Беҙҙең теләк ошонда икәнен асыҡ белмәйһең. Самарауға яу асайыҡ, Аҡбулатын алайыҡ, беребеҙ таяҡ тотайыҡ, беребеҙ Аҡбул менәйек, бөтә илдә баш булып, барыһыны мат ҡурып,
көсле батша булайык. Һин таягың бир миңа, ошы илде кырайым, самрау коштың кызыны үземә тартып алайым. Акбулатын менәйем, мин бит туган агайың, мин дә данлы булайым. Урал: Булар һич тә кешегә бер явызлык итмәгән, үлтереп кан куймаган, кешегә дошман булмаган. Без икәүләп барайык, Диюл илен алайык. Унда тоткын булгандың барыһына юл асайык. Кыз алырга уйлаһаң, Акбулатын һайлаһаң, кызы һөйһә кызын ал, бүләк итһә будын ал. Кыз алам дип явасып, үлемгә без юл куеп, бер дә юкка кан куеп, явыз исем такмайык. Кан куюсы дан алып, илгә яман кайтмайык. Әзрәкәне еңәйек, шишмәнән һыу алайык, үлгәнгә ян бирәйек. Кешеләрне дөньяла үлмәс яндәр кылайык, дигәс, Шүлгән уйланган. Төрле юлдар хайлаган. Бердән бер көн аулакта, Хомай булган торлакта, Шүлгән барган янына, кулын һалган яурынына. Шунда һүҙен аскан ти, һөйү уен әйткән ти. Дөньялагы дөньяла кайтты тинең һин үҙең. Арабызда яман уй, канга батыр яман туй. Арабызда булмас ул, тип уйлайым мин үҙем. Һиңә әйтәм был һүҙем. Дуслыкка күңел береккән, айрылмаста ереккән, бездә илдә зур батыр. Йөрәгебез сыныҡҡан. Һин тыңлаһаң әйтәйем, бер серем бар, һөйләйем. Тел өҫтөнә тел ҡуймай, яуабыңды көтәйем. Инде һүҙем алмаһаң, асыҡ яуап бирмәһәң, үҙ ярағым күрәйем, үҙ юлымда булайым. Һарайыңа килгәс тә, күҙ алдымда күргәс тә, күңелемде арбаның. Күҙең миңә һалманың. Мине әллә таныпмы, ужарымды иҫкә алып, шуға минән ҡурҡыпмы, әллә мине һынапмы, ҡараңғыға бикләнең. Һөйләшкән һуң һөйөпме, әллә Урал килепме, ҡараңғынан сығарҙың, һарайыңа саҡырҙың. Асыҡ йөҙөң күргәс тә, барын хәҙер оноттом. Һиндәй һылыу булмаҫ тип, эҙләп һис кем тапмаҫ тип, миңә ҡулын бирерме, үҙе һөйөп килерме, тип күңелем елкеттем. Теләһәң, бергә булайым, һөйһәң, һине алайым. Ҡарыулашһаң тағыла, үҙ уйымды ҡылайым. Хомай: Егет, һүҙең тыңланым, эс сереңде аңланым, шулайҙыр тип уйланым. Мин бер батша ҡыҙымын, ҡыҙҙарының ҙурымын. Егет, уйың уй булһын, бер ҙур майҙан ҡорайым, батырлығың һынайым, шунда даның күрәйем. Буҙ атым бар йыраҡта, әсәм биргән бүләккә, майҙаныма шул килер, батыр булһаң, ул белер. Майҙанымда буҙ атты ҡулыңа алып менә алһаң, эйәренең ҡашынан булат ҡылысын ала алһаң, шундай батыр була алһаң, буҙым бүләк ҡылайым, атама әйтеп туй яһап, үҙеңә йәр булайым, тип яуабын биргән ти. Шүлгән быға күнгән ти. Хомай майҙан йыйған ти, Аҡбуҙын саҡырған ти. Күк күкрәп, шау килеп, ерҙә дауыл ҡуптарып, тау-таш, ҡая аҡтарып, бөтә йәнгә шом һалып, йондоҙ һымаҡ атылып, Аҡбуҙ толпар атлығып, күктән килеп төшкән ти. Хомай һылыу алдына килеп башын игән ти. Аҡбуҙ шунда туҡтаған, бөтә майҙан һоҡланған, һыртына йәр һалынған ти, йәренең башына алмас ҡылыс тағылған, йәренең ҡашы алтын, йүгәненең башы алтын. Ҡолағын беҙҙәй ҡаҙаған, ялын ҡыҙҙай тараған, баш күнәктәй танаулы, һарымһаҡтай аҫаулы, ҡарсыға түш, тар быйыр, еңел текә тояҡлы, ҡуян күҙле, баҡыр күҙ, ҡыҫыр йылан тамаҡлы, урайы ҡуш, яңағы ас, муйындары бер ҡолас, ҡыйғыр бөркөт ҡабаҡлы, текә баҫып, баш ташлап, йылғыр атлап бышҡырыр, ҡолаҡтарын ҡайсылап, алан йылан ҡараныр.
Алгыр бүре күдендәй күз бәбәген сылатыр, авызлык сәйнәп ярһудан авызларын күпсетер. Елһә коштай елпенеп, артында саң уйнатыр. Осраган бер кешене хайран итер, уйлатыр. Бына ошындай акбуз ул. Күз күрмәгән ят буз ул. Һөеп алгас акбузын, Һомай әйткән хак үҙен. Күктә тордың йондоздай, батыр көтөп заргып, кеше каны булмаган батырҙарҙы ырғытып. Мин һайлаган батырҙың береһен һанға алманың, үҙең һайлап батырың миңә табып бирмәнең. Бына килде батырҙар, һине көтөп ятырҙар. Батырлығын һайлапмы, матурлығын һайлапмы, береһен үҙең алаһың, үҙеңә юлдаш ҡылаһың. Һиңә иптәш ир булыр, миңә һөйгән йәр булыр. Матур миңә дан булмаҫ, өҫтөмдә йөрөр йән булмаҫ. Шаулап болот ҡалҡҡанда, ҡойон дауыл сыҡҡанда, күктә ҡош та салыр, ҡамғаҡ осһа яр табып, уҙа елдән баҫалыр. Мин сапҡанда ел ҡубыр, таш та ятып туҙалмаҫ, һыу тулҡыныр, ҡайнашыр, һыуҙа балыҡ йөҙә алмаҫ. Ҡаф тауына типһәм мин, он талҡандай ыуалыр, тирә-яҡта йән булһа, береһе ҡалмай ҡыйралыр. Йәремдең ҡашында булат алмас ҡылысым, күп йыл уны һуарған үҙ янында ҡояшым. Бөтә донъя ирерлек, утҡа һалһаң иремәҫ, донъялағы бер нигә йөҙө тейеп тупармаҫ. 70 батман ауырлыҡ, күтәреп күккә сөймәгән, 3 бармағы осонда төшөрмәйсә тотмаған кеше батыр ир булмаҫ, ҡылыс һелтәп сабалмаҫ. Шундай батыр булмаһа, миңә юлдаш булалмаҫ. Мин сапҡанда ул батыр миндә ултырып түҙә алмаҫ. Батыр булам тигән ир, мине алам тигән ир, көсөн шулай һынаһын. Унан мине менергә баҙнат итеп ҡараһын. Аҡбуҙ шулай тигән һуң, бары эште белгән һуң, тау битенә барғандар, 70 батман ауырлыҡ бер ҙур ташты тапҡандар, ҡуптарырға булғандар. Ай тартҡандар ти былар, йыл тартҡандар ти былар. Таш урындан ҡупмаған, көс хәлдәре етмәгән. Һомай шүлгәнгә ҡарап, алып ташла тигән ти. Шүлгән барып уҡталған, тире яҡлап һәрмәнгән, ҡутарырға серәнгән, көсөргәнеп маташҡан, көсөн һалып айҡашҡан, баҫҡан ерҙә тубыҡтан шүлгән ергә батҡан ти. Ай айҡашҡан ти шүлгән, йыл айҡашҡан ти шүлгән, ташы һис ҡуҙғалмаған. Шүлгән сәсәп алйыған, күтәрә алмай ташлаған. Һомай Уралға ҡарап, күтәреп ҡара тигән ти. Урал ташҡа барған ти, ағаһы хурға ҡалғанға Урал асыуланған ти, йороҡлап һуҡҡан ти, таш тәгәрәп киткән ти. Шунан алған ҡулына, ташты атҡан һауаға, таш киткән ти атылып, күрер күҙҙән юғалып, барыһы күккә баҡҡан ти, таш төшөрөн көткән ти. Иртә ине төш булған, төштә ауып кис булған, күктә тауыш шаулаған, таш килгәнде күргәнгә, төшә вайран булғанға, бөтә ҡош-ҡорт илаған. Зинһар ергә төшмәһен тип, илде харап итмәһен тип, барыһы ла Уралдан ялбарышып һораған. Һыңар ҡулын һуҙған ти, Урал ташты тотҡан ти. Ҡайһы яҡта Әзрәҡә? Тип һорашып алған ти. Әзрәҡәнең иленә Урал ташты атҡан ти. Бөтәһе лә ҡарашҡан, аптырашып уйлашҡан. Ҡайҙа барып төшөр тип, үҙ араһы һөйләшкән. Буҙ ат килеп шунан һуң Уралға баш игән ти. Мин һинеке батыр тип, уға буйын биргән ти.
Самрау батша шул сакта үзе килеп сыккан ди. Уралга кул биргән ди, киявем бул дигән ди. Бөтә илде йыйгандар. Булар зур туй кылгандар. Ил батыры бул һин дип, Уралга дан биргәндәр. Шүлгән буны күргән һуң, Урал зур дан алган һуң, Шүлгән буга түзмәгән, эшеннән бик сырланган. Урал уны кызганган, айгылыуды димләргә, Шүлгәнгә уны бирергә Хомай Урал уйлашкан. Самрауга аңлатып, өсәү ара һөйләшкән. Айгылыуды кайтартып, тагы илде чакыртып, айгылыуды бирергә, Шүлгәнгә туй яһарга Самрауда күнгән ди. Башкарайык бул туйды, аман булыр дигән ди. Хомай туйы барганда, уен көлке булганда, ер тетрәп киткән ди. Бары аптырап калган ди. Төрле уйга сумгандар, был ни булыр дигәндәр. Караһалар күк йөзен кып-кызыл ут алган ди. Барыһы ла күккә карап, аптырауга калган ди. Һич кем буны аңламай, ни дип әйтергә белмәй, шулай алҗып торганда, дию микән был дип, барыһы шомга калганда, күктән сырсу илаулап, нидер төшеп килә ди. Бары карап тора ди. Кара көйгән ялкынды, күктәге ут тулкынды тотып алган ди Урал. Карагандар ди булар. Айгылыу кыз булган ди. Кайтып килгән чагында ялкын сырмап алган ди. Ут эчендә калган ди. Һавага таш атканын карап тордым күктән мин. Ташты буйга атканын янә күрдем күптән мин. Ул таш диңгез ашага, соргып китте еракка, Әзрәхәнең иленә барып төште бер сакта. Йөрде ярды уртага, ялкын сыкты һавага, ялкын мине ялманы, һич тәкатем калманы. Хушым китеп егылдым. Сак-сак йыеп хушымды былай таба борылдым. Дигәндән һуң Айгылыу барыһы буга таң калган. Әзрәкәгә шау халды, дип Самрау бик шатланган. Шүлгән буны белгән ди, сирене төшенгән ди, Әзрәкәнең Шүлгәнгә кызым ул дип кәләшкә биргән кызы Айгылыу икәнен һиҙенгән ди. Дию кызым дигәне, үз кызым дип биргәне барыһы ла буш икән, дип Шүлгән уйлаган. Дию мине япты дип, миндә унан кастым дип, Шүлгән барын алдаган, Айгылыу буга ышанган. Хомай күргә Шүлгәнде, йылан менән килгәнде, үзен йылан алам дип, һәр сахрап йөргәнде, Хомай белгәч сискәнгән, Хомай бунан шикләнгән. Ике батыр киявем, ил өстендә терәвем булыр дип Самрау үз эшеннән шатланган. Һарайга Хомай кайткас, Зәркум янына төшкәс, Шүлгән белән шомланган. Зәркум серде асыр дип, миңә бәла тагыр дип, ничек булһа юл табып, Урал таягын алып, барыһын һыудан бастырып, кран яран итергә, Акбулатка менергә, Хомайзылы алырга, Әзрәхәгә китергә дип Шүлгән уйлаган. Шул уенда Уралга былай дип һөйләгән. Мин дә бер дан табайым. Әзрәкәгә барайым, илен басып алайым, дип таягын һораган. Икәү бергә барайык, бергә йөреп карайык, дигән Урал Шүлгәнгә. Шүлгән буга күнмәгән. Урал таякты биргән. Хомай ямдан сыккансы, Зәркум менән һөйләшеп, бөтә серде белгәнсе, Шүлгән таяк алгас та, Хомайны ла көтмәйсе, Айгылыуды күрмәйсе, Самрауга әйтмәйсе,
бер як кырга сыккан да, таякты бер хуккан да, барыһын һыудан бастырган, һәлакәткә калдырган. Зәркүм буны күргәч тә зур бер балык булган да, янына барган Һомайды шул урында карпыган. Зәркүм кызын карпыгас, күктә кояш тотылган. Буны Акбуз белдергән. Акбуз дарьяга сумган, дарья гөрләп кайнаган. Һомайның да юклыгын барыһы ла аңлаган. Акбуз дарьяны булгас, Зәркүмгә юл булмагас, Һомайды ул җибәргән. Зәркүм үзе тотылмай, каса халып өлгергән. Һомай кире кайткан һуң, бөтә серне әйткән һуң, Урал эште аңлаган. Дошман булды агам дип, үз эшеннән уйлаган. Бөрккән һуы кыргас, Зәркүм барып кушылгас, Акбузатка каршы таяк көче җитмәгәс, Зәркүм шүлгән киткән ди, Әзрәкәгә җиткән ди. Бөтә серне әйткән ди, Әзрәкә бик кайгырган, диюләрен йыйдырган, харайга хак куйдырган, каһкаһа менән шүлгәнде, Зәркүм 4-5 диюзе гаскәренә баш кылган. Күктә коштар усмаслык, ердә кеше йөрмәслек, ерде һыу менән капларга, күкте ут менән ялмарга бар диюгә боерган. Бердән бер көн бар ердә күк күмгәк һыу иркелгән. Күк йөзендә кып-кызыл ялкынлы ут бөркелгән. Күктә кош корты салмай, ердә бер ян торалмай, аптыраган, алҗаган, кошы корты янлеге, йылан батша yerендә бары бергә йыелган, Уралга килеп ялварган. Урал каушап калмаган, ерде баскан һыудан да, күк каплаган уттан да бер дә куркып тормаган. Менеп алган бул атын, кулына тоткан булатын, дию батшага каршы канлы хугыш ялгашкан. Ай хугышкан ди Урал, ел хугышкан ди Урал. Утка өтергә бирмәгән. Кайык яһап бар кеше һыуга батып үлмәгән. Урал аяуһыз хугышып, диюләрне кырган ди. Шул саклы улар үлгән ки, киң диңгезнең өстендә тау барлыкка килгән ди. Акбуз һыуды йырган ди, юлы калкып калган ди. Урал ярган юлдардан халык ияреп барган ди. Көн хугышкан ди Урал, төн хугышкан ди Урал. Каты явы барганда, диюләрне кырганда Әзрәкәгә тап булган. Икәүһе каршы торып, кылычка кылыч килеп, хугышкандар ди булар, алышкандар ди булар. Әзрәкә сабып караган, утта бөркеп караган, Уралды ул сапканда күк-күкрәп торган ди. Уралга ут бөрккәндә һыулар кайнап торган ди, җирдәр тетрәп торган ди. Урал каушап калмаган, хушынан да таймаган, Булат кылысын алган да, Әзрәкәне өдә сапкан да, тураклаган, онтаган, кылысы диңгезгә сумган, җир һилкенгәндәй булган. Әзрәкә янһез егылган, имәнез зур кәүдәһе һауды урталай бүлгән. Халыкка менеп йөрергә, яйрәп хәл җыярга зур бер яман тау булган. Урал алга сапкан ди, аты диңгез ярган ди. Акбуз барган урында һыу алмаслык юл булган, зур тау калка барган ди. Һыу эченнән бар халык шунда сыга барган ди. Урал күп ел хугышкан, күп диюләрне кырган, күп тау барлыкка килгән. Урал яуга чыкканда, яңы тулган балалар ат менердәй ир булган. Урал барган җир буйлап, һыдылып яткан тау буйлап, яхшы тулпар атланган, яу батырдай кораллы 4 яшь батыр килгән ди. Улар артынса дүртәү калышмайсы килгән ди. Килеп сәлам биргән ди. Беренче. Атил батша кызынан һинән туган улыңмын. 8 яшьтә ат мендем, ил аралап күп йөрдем. Куам һинең юлыңды ди.
Bir җирдә бер кан күрдем. Үзе ергә һеңмәйдер, үзен кызгын эсмәйдер, йырткыз кызгын җыелып, көн дә килеп ескәйдер. Әсәмә кайтып һөйләнем, бар сирене һораным. Әсәм миңа әйтмәне, ултырып үкһеп иланы. Ни әйтергә белмәнем, аптыраным, аляным, сирене төшенмәнем. Ил аралап күп йөренем, күп кешеләрне күрдем, яшен, картын сораттым, кан турында һораштым. Береһе асык әйтмәне, болай дип һөйләде. Атаң безгә Тәңреләй ярдәм итте, балакай. Атаң хакын хаклайбыз, әсәң хәтерен какмайбыз. Һин атаңдан кот җыйган, һин әсәңдән һөт имгән. Уларга уртак бала һин, безгә дана бала һин. Әсәңдән үтеп балага уртак сирен әйтмәбез. Атаң кадере хакына әсәңә ант иткәнбез. Бар балакай, кайт бала. Әсәңдән һорап күр дана. Әсәң әйтһә бар сирен үзең уйлап бел бала. Тигәс кайтты миемә, тагы бактым әсәмә. Әсәм һич тә әйтмәне, минән сирен йәлләне. Мин ултырып иланым, ул һаман да әйтмәне. Урын һалып яткырды, йокларга бәпләне. Мин дә һүзен тыңланым, мин йоклаган булайым, ни һөйләр дип уйланым. Мине йоклай дип-мелер, әллә онытыпмылыр, әсәм үкһеп иланы. Башын басып уйланды, ошулай дип һөйләнде. Уралым китте, югалды, кабат кайтып килмәйдер. Улы йетте, атмады, уны атаһы белмәйдер. Атаһындай тугандыр, йөрәге куш булгандыр. Явыз атам кандары әле шиңмә яталыр. Бала күреп кайтала, һорашып каңгырталыр. Инде ничек итәйем, әйтмәй ничек түзәйем. Әйтһәм сирде белер ул, атаһыны эзләр ул. Башын сиккә аздырыр, мине яңгы калдырыр. Дип әсәем зарлангас, мин дә тордым таң аткас. Кан янына бардым мин, канды урап йөренем мин. Әйһез, кандар, кан икән. Атам куйган кан икән. Атам Урал дигәнгә яу аскандар һез икән. Батыр кулы тигәнгә һуынмаймы каныгыз, шуга тынмаймы янегез. Каныгыз бысрак булганга, кулгын да эсмәй, йер йотмай, күпсеп ята каныгыз, йонсып ята янегез. Дигән һүзен әйткәйнем, канлы был күл кайнаны. Кан күленнән ситтәрәк бер ак ташка сәсрәгәс, кан кыймылдай башланы. Сирде һөйләп ташланы. Олы бабаң катылдың, коллап алган дүрт батыр, бабаң кушкас яу астык, явыз канга ылгаштык. Йердә эсмәй каныбыз, көн киптермәй каныбыз, козгындардан һорайбыз, улар да эсмәй каныбыз, өзгүләнә янебез. Урал атаңа бар әле, безнең зарды әйт әле, сара тапсын, терелтен, үзенә юлдаш булырлык, яуга сабыр ир итһен. Тигәс, сирде белдем мин, әсәмә һөйләп бирдем мин. Әсәм уйлап торды ла, тауга карай барды ла, козгындарны йыйды ла, бер козгынды ыдатты. Һәр көн сыгып күзәтте. Бер талай көн узгас та, козгыны килде шау менән, авызы тулы һыу менән. Әсәем канга төкертте, барыһын да терелтте. Дүрт батырга карата, атама хур булһагыз, унан этлек күрһәгез. Уралга дус булһагыз, атайымдың дошманын дөньянан юк итегез. Улым менән Уралды эзләп бергә китегез, барып сәлам әйтегез. Дүрт батырды ияртеп, атам Урал икән дип, Урал улы яйык дип, һиңә юлдаш булайыр дип, алыстан эзләп килдем мин. Һиңә ярдәм итергә билем биштән булдым мин. Һинең юлды кылдым мин. Икенчесе. Минең әсәм Гөлстан.
Мин 6-га җиткәндә, елан шүлгән алыстан илде талай килгәндә, бар кешенең хотысып, илдән касып киткәндә, әсәм һине уйлаган. Шул кайгынан калгыган. Аягына басалмай, урынында ятканда, илдә елан яу асты, бөтә йөрде һыу басты. Балаһына, картына, кайык яһап барыһына, барын тияп кайыкка яңгыз үзем яу астым. Яуда илде бирмәгәс, һыуда берәү батмагас, үзем яшь бер балалай күзләренә сагылгас, Зәркүм килеп тукталды. Кылыч алып укталды. Мин дә карап торманым, балаһынып калманым. Кылыч алып айкаштым, уга һич көч бирмәдем. Ул хукканда егылмай, батырдардай сайкаштым. Зәркүм бик ужарлангас, уны яклап диюләр тагы өстәлеп укталгас, ундала көч бирмәнем. Диюен дә Зәркүмды ла буын тураным. Хәлһезләнгән көе торып, әсәм килеп кул халды, яшьләндереп күзләрен былай дип һөйләнде. Атаң, Урал батырым, унан туган нөгешем, батыр булып туганһың, атаңа кулдаш булганһың. Мен толпарга һин, балам, атаңа юлдаш бул, балам. Диеп әсәем һөйде, толпар тотып бирде, миңа юлды өйрәтте, мине яуга озатты. Өченчесе. Минең әсәм Хомайдыр. Көндә күккә менә лә нимәнелер тыңлайдыр. Ай, Уралым, нишләйһең? Мин янамын, белмәйһең. Дию ендәр тупланды, бары бергә йопланды. Ил каплаган диңгезде ничек йөзеп сыгырһың? Кан дулаган диюде ничек еңеп сыгырһың дип урып ялбарды. Үз алдына зарланды. Миңа текләп тордыла, бер көрһенеп алдыла. Һай, иртәрәк туһаңсы, ат менерлек булһаңсы, күп ел яуда йонсыган атаңа терәк булһаңсы дип мине бәпләйдер, үзе хыктап елайдыр. Мине бала типмелер, бер дә ширин әйтмәйдер. Төндә икәү ята инек, берәү ишеккә хукты, ишек селпәрәмә килде. Өйгә бер дию керде, әсәйемә кул һузды. Илгә кран һалгандың, илде тармар кылгандың, таш аттырып кая тауга, диюгә ут һалгандың, ян һигәне Хомаймы? Уралга буз ат биреп, тау ярдырган Хомаймы? Бузат кылыч тоттырып, бар диюде кырдырып, байман тапкан Хомаймы? Әйт тизрәк, шулаймы? Хәзер башын кисәмен, кисеп каның эчәмен, гәүдәң утка атамын, башың ташлап Уралга, уны һалып кайгыга, ярты көчен аламын, дип әсәмә укталды. Мине күргәч тукталды. Урал котынан туган, батыр бала түгелме? Дип үзе һөйләнде. Әсәм бер һүз әйтә алмай, шомга калып уйланды, яшьләндереп күзләрен, бигрәк мине кызганды. Үзем бала тимәнем, һич ни уйлап торманым, диюгә мин ташландым. Бер башыннан ут сәсте, бер башыннан ау сәсте. Ул бер алды, мин алдым, өстенә менеп атландым. Кулымда хуккы юк ине, таш ялангас кул ине. Шулай да көч бирмәнем, диюгә юл куйманым. Тубарлата башланым. Кысып алдым муйнынан, кан бөркеттем алдынан. Тагы өстәп бер хуктым. Албырланы, какшаны, басыр хәле калманы. Тагы ынтылып бер хуктым. Тау кулаткандай иттем. Дию ятып ян бирде. Харай эше кан булды. Әсәм билдән кан кисеп, һуһаның тип һыу бирде. Йөзенә шатлык тулды. Батырдан батыр туганһың,
Атаңдай батыр булганһың. Кәүдәң бала булһала, йөрәгең яшь булһала, инде үсеп җиткәнһең. Атаң яңгыз тилмерә, авыр көндәр кичерә. Атаң яңгыз булмаһын, дошман явы еңмәһен. Бар атаңа, юлдаш бул, дип әсәм димләгәс, атаһыны эзләгән, изел тигән улың мин. Һиңә төбәп килдем мин. 4-нче. Минең әсәм Айһылыу. Атам шүлгән булгандыр. Шүлгән һиңә тугандыр. Диюләр менән киткәндер. Азак күп кан куйгандыр. Яхшыга дошман булгандыр. Әсәм барып хур булган, кайгыһынан харалган. Әсәм улак түзмәне, мине сакырып янына былай дип һөйләде. Караңгы төн яктырткан, айдан туган бала инем. Әсәм һөйгән дана инем. Шүлгәнде кияү иткәнгә, әсәм бераз капланы. Кайгы басты йөзенә, миндәр басты битенә. Көндә йөзе үзгәрә, нуры кәмеп хурлана. Элек көндәш булһала, кояштан ул нурлана. Атаем да хурланды, шүлгәнгә биреп алданды. Кайгыһынан киттеме, хәзер күздән югалды. Кияүгә тигән бүләгем, хары тулпар бирәем. Балам атка мен тине, изел менән кит тине. Урал атаң юлынан, балам яуга сап тине. Хакмар батыр бул тине. Атаңды эзләп тап тине. 4 егеттең был хүден Урал батыр ишеткәс, балалары үскәнен, батыр булып җиткәнен үз күзе менән күргәс, Урал батыр куанган. Гайрәте тагы артып, ак бузатка атланган. Аталлы уллы 5 батыр, бер-беренә иш батыр, яна баягы 4 батыр, диюгә яу башлаган, кыйратып ташлаган. Ай хугышкан тибылар, ел хугышкан тибылар. Каты яузың берһендә каһкаһаны кулаткан, диңгез ярып дулаткан, асы тавыш сыгарткан, күк күкрәтеп олыткан, кәүдәһен өеп диңгездә тагы бер тау яһаткан. Тылсымлы шүлгән диңгезе кап урталай буылган. Һыуда йөзгән диюләр 2 якка бүленгән. Шүлгән юнгә килмәгән, ни эшләргә белмәгән, үз ягында калгандың барыһын бергә йыйнаган. Урал тагы юл сапкан, диюләргә яу аскан. Каты яудар барганда, күктә уттар бөркелеп, диңгез һывы эркелеп, һыулар кайнап торганда, шүлгән Урал икәүһе бер-беренә тап булган. Икәү ара яскышып, төрле яклап алышкан. Таягы менән Уралга шүлгән яман укталган. Утка этмәкче булган, башына йитмәкче булган. Урал һич тайшанмаган, булат кылысын алып, каты айбарын халып, серле таякка сапкан. Таяк киткән сәсрәп, күктә тавыш күкрәп, диңгез бетеп күл булган, һыуһыз калып диюләр кәре китеп хур булган. Урал тоткан шүлгәнде, акбулаты, улдары кырган дию бүтәнде. Кеше менән шүлгәндә Уралга кәр кылмаган, алышала түгә алмай, шунда ергә калаган. Хакмар килеп шүлгәнгә кылыш менән укталган. Урал тыйгас, Хакмар да сапмайынса тукталган. Урал халыкты йыйган, шүлгәнде уртага куйган. Яшьтән явыз үттең һин, урлап канда эчтең һин. Атам хүден тотманың, явызлыкка алыктың, яхшылыкты ташланың. Анда йөздең явың менән, ил капланың һавың менән, ил үртәнең утың менән, диюләрне дух иттең, кешеләрне үс иттең, явызлыгың ат иттең, йөрәгеңде таш иттең, атам йөзен ят иттең, әсәм һөтен ыу иттең.
Юлда юлдаш булдым мин, яуда кулдаш тинем мин. Кыз хайланың буй куйдым, ат хайланың яй куйдым, дан эзләргә теләнең теләгеңә юл куйдым. Кулыңа таяк тоттырдым, яхшылыктан күз йомдың, кан куйырга ынтылдың. Инде утта калдырдың, күпте һуга батырдың. Диюләргә алданып, кеше каны түктердең. Хөттәй сада берәүдең, күз каралай икәүдең, берен димләп бирдердем. Йөрәгең ак булыр дип, сине мактап һидердем. Син һүзеңдә торманың, яхшыга юл борманың, атам һүзен тотманың, әсәм һүзе юкманы. Бөтә илде һыу иттең, кеше канын куйырга диюләрне искерттең. Yer өстендә эркеттең, тигез яткан җир йөзен оңкар-шоңкар иттердең. Яманлыкты, яхшылык еңгәнен хәзер белдеңме? Кешеләрнең дөньяла өстенлеген күрдеңме? Инде бөтә диюең янлеккә төяк тау булыр. Каһкаһаның яулары аяксыз калган яу булыр. Yer үбеп ант итмәһәң, кеше алдында баш иеп, ак хүзеңде бирмәһәң, кешеләрнең күз яшен үз өстеңә алмаһаң, атам менән күрешкәндә гаеплемен тимәһәң, башың сардай сыргытып, талкандай итермен. Күбәләк тәйгәнеңде төнге томан кылырмын. Каныңа буяп кәүдәңде әзрәхәнән бар булган яман тау дип аталган тауга илтеп күмермен. Башына ян килмәстәй, килеп хәлең белмәстәй, яхшылап телгә алмастай, бер үлән зат үсмәстәй, бите көнгә ярылган, каскан-боскан еланга, явыз уйлы бөркеткә, кан көсәгән козгынга, кунып янлек аңдырга, явыз тагы булырдай каракая итермен. Дигән һүзен Уралдың шүлгән тыңлап торганда, Урал куймас үлтерер дип йөрәге курыккан, һүз бирергә тотынган. Үз тылсымым яһаган, диңгеземнең калдыгы, усаллыгым шомлыгы күлдән битем юаем. Һич явызлык кылмаска, йоланан баш тартмаска, синең менән берлектә, кешеләр менән дуслыкта, ил батыры булырга, илдә тыныч калырга, Урал, юлың үбәем. Ысын туган булайым, бергә торлак корайым, ата мәшәм күрәем, Уралга һүз бирәем. Кандан үскән бит итең күлдә юып талармас. Канһыраган йөрәгең яхшылыкка басалмас. Канда йөзеп ут йоткан кеше сине ишк алмас. Кешегә асу таркыган, каһәрдә таштай катырган, яхшыга каршы ут булган, бәгырлектең токымы тумыштан ук юк булган. Синең ылы йөрәгең таш иреһәлә иремәс. Яхшылыкты тиңгәнмәс, кешеләрне ишенмәс. Кешеләрне һөйһәң һин, бергә яшәп ил корып, батыр булам тиһәң һин. Кешеләргә дошманды үзеңә каршы яухана, дошман канын күл итеп, битең юыр һыухана. Кешеләргә яу асып, буштан бушка кан куеп, явызлыкты дан һанап, яхшылыкты хур яһап, улпатланып, магайып, кәпәрәйгән тәнеңде, карайып беткән каныңды, үткәнеңде уйлатып, йөрәгеңде сызлатып, тәнең сызлап кагайһын, янең хыктап агарһын, йөрәгеңдәге кара кан кибеп кабап кызарһын. Шунда кеше буларһың, илдә бергә калырһың, яуда батыр булырһың. Урал шулай дигән һуң, шүлгән кабат һораган, үз теләген һөйләгән. Хыба йөргән арысланым ике һөренеп абынды, ике тапкыр һугылды, тәнендә кандар күренде, күзенә уттар сагылды, аягыма егылды. Өченче тапкыр һөренде, миңа карап үкенде, кабат инде һөренмәм дип арысланым елкенде. Мин дә кабат хукманым, телем менән күкмәнем,
Агаң булган шүлгән дә 2 тапкыр югалды. Hөрөнгән арысландай күңелеңә шом алды. Өсенсегә китәем, диюде тармар итәем. Кара йөзем юаем, ак йөз менән алдыңа килеп йөрде үбәем. Кешеләргә иш булып, бергә торлак корайым. Урал тыңламак булган, хуңгы кат хынамак булган. Намыс тапап ир булһа, өмете булмас көненән. Ил буынын ханаган, көнен айырмас төненән. Йырткыс булган яндәргә кара төне көн булыр. Күзе калгыр байгышты төндә аулап шат булыр. Кешеләргә төн ине, сиңа якты көн ине. Калган торган кешене кырып зурдан дауланың. Кешегә дошман диюде үзеңә дус хайланың. Кешенең кара төнендә айы калкыр тимәнең. Айы батса таң атып, көн балкырын белмәнең. Инде күрдең күз менән кешегә көн килгәнен. Диюең менән үзеңә кара төндең килгәнен. Дию йөзгән диңгезнең ергә әйләнеп калганын, Әзрәха дигән батшаңдың аялы тау булганын, усалда менән ак кыздан Хакмар батыр туганын, йылан йигән ирләрнең унда бикле кызларның көләс йөзле булганын, алдыңа килеп туганын инде күреп ышанһаң, кешегә каршы сайкашып, явызлыктан яу асып, мәңге җиңелмәсеңде бер тукталып уйлаһаң, усаллыгыңа баш булып, кешелекте хайлаһаң, үз арысланың күзенән өлгө алырлык булһаң, миндә бер юл куяйым, синән яхшылык көтәйем. Атамдың хакы өчен, әшәмдең хәтере өчен, тагы ла бер хынаем, теләгеңде беләем. Шүлгәнде шулай одаткас, Урал халыкты йыйдыртканда, күзгә күрер үлемде илдән куып юк иттек. Кан эсүсе диюдең барын кырып тау иттек. Ян шишмәнең бар һуын хосып алып киләек, бар кешегә бирәек. Күзгә күренмәс үлемдән, килер авыру сырхаудан, авыртыну хызлаудан кешеләрне коткарып, барыһыны шат кылып, мәңге үлмәс кылайык. Дип Урал үз асканда, ах-вах итеп зарланып, үлем сакырып ялбарып, бар һиягы какшаган, тәнендә ит калмаган, ата-әсә берендә кем булганын белмәгән бер карт килеп йиткән ди. Ошы үзен әйткән ди. Бик күп буын күрдем мин. Бик күп җирдә булдым мин. Һич нәмәне тоймаган, бер нәмәнән куркмаган. Бала атаһын белмәгән, ата балам тимәгән, осырдыла күрдем мин. Кешеләр бергә тупланып, үз араһы йопланып, көчле ырулар көчсезне талавында күрдем мин. Йылан, дию батшалар кеше затын эдәрләп, тапкан җирдә берәмләп, ашап башын үстереп, кайныһын кол иттереп, ил өстендә туш киреп, кешеләрне бусыгытып, кан илаткан осырда егеттә булып үстем мин. Үлемде лә белмәнем, етемде лә күрмәнем. Дию илде каплагас, йылан күпте ялмагас, үлем күзгә сагылгас, миңә лә көн килер тип, минең кулдан килмәһә, илгә бер ир туыр тип, диюләр менән йыланга бер көн караң халыр тип, кешеләрнең шул көнде шатлык туе булыр тип, хыктап йөрәге хызган, кан илап күзе тонган, кешеләрем елмаеп, рәхәт хулыш алыр тип, йөрдә байман корыр тип, шуны өзелеп көттем мин. Үлемгә ян бирмәскә, туйдан торып калмаска, ян шишмәнән эчтем мин. Үлем күп сак осраны, өскә кандар сәсрәне.
Үңәсемдән күп алды, бугазга бысак халды. Кандарымды харкытты, йөрәгемде кыйратты. Шунда ла буй бирмәнем, янемде ал димәнем. Янем бирмәй сөрәштем, үлем менән көрәштем. Инде туйны күрдем мин, шуга бында килдем мин. Һеҙгә сәлам бирдем мин, кешеләрҙең көләс йөҙөн күҙ алдымда күрдем мин. Кеше тигәндең батырлығын һиҙҙем мин. Инде үлһәм дә ҡайғым юҡ, ҡалҡып ятҡан ҙур юлың кешегә тиәк булырлыҡ. Дейеүҙән өйгән тауҙарың кейеккә торлаҡ булырлыҡ. Һәр ҡайһыһы йәйрәп, йоҡланып түл йәйерлек, быуын үрсешеп, бергә уйнап көлөшөп, байман табып ерләшеп, үткәндәрен йырлашып, көн итерҙәй ил булып торасағын белдем мин. Егетем, батыр икәнһең, күҙ ҡарамдай һаналған илгә ҡашҡа икәнһең. Быуын буйына маҡталырлыҡ икәнһең. Ил ырыҫын табырға атаң һиңә ҡот биргән, әсәң һиңә һөт биргән, дошманға таш йөрәкле, дуҫыңа аш йөрәкле, батыр итеп үстергән, тәү арыҫлан мендергән. Яҡшылыҡҡа ынтылған йөҙө көндәй һылыуға, һыны тиңһеҙ һылыуға, һомайға тап булғанһың. Утҡа ҡаршы ут булыр, һыуға ҡаршы һыу булыр, елгә ҡаршы тау булыр, яуға ҡаршы яу булыр. Аҡбулатҡа атланып, дейеүҙәргә яу асҡан, ерҙән диңгеҙ киптергән, ергә ырыҫ сәстергән, илгә байман килтергән, һине ҡашҡа тип белдем, һинең алдыңа килдем. Күбәләктәй йәнем бар, бер йотомдай ҡаным бар, әлберәгән тәнем бар, һөйәк-һаяҡ ҡиралған, тик тарҡалмаҫ һыным бар. Хәҙер уйым тарҡалды, йәшәр хәлем ҡалманы. Үлем саҡырып ҡараным, буй бирергә уйланым. Йән шишмәнән һыу эстең, миңә ҡаршы көс иттең, мәңге йәнең алалмам, һине үлек итә алмам. Көсөң бөтөр, ҡалырһың, үлә алмай ҡаңғырырһың. Тәнең сереп ҡорт ашар, шунда ла һин үлмәҫһең, һис донъянан китмәҫһең. Мине бушҡа көтөрһөң, алйып, ҡаңғып бөтөрһөң. Тип йәнемде алманы, үлем баҙнат ҡылманы. Егет, һиңә килдем мин, килеп хәлем әйттем мин. Ҡолаҡ һалһаң һүҙемә, әйтә торған һүҙем бар. Илгә йола булырҙай, һынап белгән заңым бар. Донъяла мәңге ҡалам тип, донъялай ғүмер һөрәм тип, үлемгә буй бирмәҫкә, уны бер заң итмәҫкә, йән шишмәнән эсмәгеҙ, миндәй хурлыҡ күрмәгеҙ. Донъя ул бер баҡ икән, йән иәһе шул баҡта донъя быуынын һанаған, ҡайһы быуын аҡлаған, ҡайһы уны таплаган, төрлө төҫкә биҙәгән, бары үҫемлек гөл икән. Беҙ үлем тип һанаған, яуыз ул тип ҡараған, баҡтың тулған үҫмерен, йәки көнө тулғанын, сүпләп баҡты бушатҡан, унан донъя ташлатҡан, бөтмәй торған йола икән. Мәңге ҡалам тимәгеҙ, йән шишмәнән эсмәгеҙ. Донъяла мәңге ҡалыр эш, донъяны матур төҙөгән, баҡты мәңге биҙәгән, ул да булһа яҡшылыҡ. Күккә лә осор яҡшылыҡ, һыуға ла батмаҫ яҡшылыҡ, утҡа ла янмаҫ яҡшылыҡ. Телдән дә төшмәҫ яҡшылыҡ. Бары эшкә баш булыр, үҙеңә лә, кешегә мәңге йәшәр аш булыр.
Тигән һүзен ишеткәс, бөтә серне аңлагас, бар халыкты ияртеп, Урал юлга сыккан ди. Янчишмәгә барган ди, һавын уртлап алган ди. Үзе сапкан юлына, диюдән игән тавына, һавы шунда бирккән ди. Тау урмандар яшәрһен, мәңге үлмәс сөт алдын. Кошы хайрап мактаһын, халкы йырлап хуплаһын. Ердән каскан дошмандар бары күреп хокланһын. Ил һияргә ил булып, ер һияргә бак булып, дошман күзен кыздырып, балкып торыр ер булһын. Тигән һүзен әйткән ди. Һыу күп һипкән ереннән карагай шыршы үскән ди. Һуыкка төз куймаслык, эфегә лә китмәслек, корт, мыр, малар төшмәслек, япрагы төрелеп, бизәнәктәй булган ди. Мәңге яшел калган ди. Шүлгән буны ишеткәс, хәзер мине яклаусы, кешене аранан сүпләүсе, бара-бара азмазлап, дөньянан юк кылусы, үлем тигән яу калды. Уга иркенлек булды. Миңа ярдәм итер ул, кешене тармар итер ул. Тиеп уйлап куанган. Дию йыланды йыйнаган, барыһына һөйләгән. Уралга баш иймәскә, кешегә һыу бирмәскә, бар диюгә кушкан ти. Айдар көндәр узган ти, кешеләр торлап кырган ти. Бер-беренә йөрешеп, уйнап бергә көлешеп, кыза-кызагый булышып, яше карты йоплашып, канлы яудан тынышып, байман табып тын алып, рәхәтләнеп калган ти. Буны бер сак тагыла һуга барган кызларды, юлга сыккан ирдәрде, диюдәр аңдып яткан ти. Һуга барһа йоткан ти, йыгып канын урган ти. Йөрәгене алган ти, каяла калган яландар кешеләрне саккан ти. Кешеләр белән зарланып, куркынышып, ялбарып, Уралга бары килгәндәр. Уралга һөйләп биргәндәр. Урал халыкты туплаган, диюдәрдән хаклаган. Диюдәр буны белгәч тә йир йөзенә сыкмаган. Урал карап тормаган, Идел яйык нөгеште, хакмар бүтән батырды, яуларына баш кылган. Булат кылысын алып, үзе акбузын менгән, айбарланып, шау халып, акбудатын дулатып, ердә давыл куптарып, һыуда тулкын кайнатып, Шүлгән күленә барган. Күлең уртлап бетерәм, һыу калдырмай корытам, кешегә тынлык бирмәгән, калган бускан диюдән, яу булусы Шүлгәндән бар халыкты котылтам, тиеп күлде уртлаган. Күл һывы кайнай башлаган, диюдәр куркып шаулаган, Шүлгән барын туплаган. Урал күлде ураты, диюдәр эскә тулаты. Берәм-берәм Уралдың йөрәк баурын теләти. Дию бик күп тулган һуң, йөрәгене телгән һуң, Урал күлде бөрккән ти. Кырга сыккан диюде батырдары тоткан ти. Аягына басалмай, кабат яуын асалмай, Урал шунда йыгылган. Бөтә кеше йыйылган. Ил бәхете инетип, барыһы хыктап илаган. Урал. Күрдегез барын күз менән. Һыу уртлаган авызыма, диюдәр тулды яу менән. Йөрәгемде телделәр, кулдан көсте алдылар. Халкым, һезгә шуны әйтәм, уландарым, һезгә әйтәм, уйым күлдәрдең барында дию буласак, усаллыгын кыласак, исегезгә керәсәк. Диюдәрдең кохоры барыгызга тиясәк,
Шунан барың үләсәк, күлдің һыуын эсмәгез, хараплыкка төшмәгез, диюҙәргә буй биреп, ҡул ҡаушырып тормағыҙ. Диюҙәргә яу асып, диңгеҙҙе диюҙән әрсеп, ерҙә торлаҡ табыштым, кешеләрҙе яуыздан ҡотҡарырға тырыштым. Менһәм буҙ ат бар ине, ҡулда булат бар ине. Яу тупларлыҡ еремдә талай илем бар ине. Ҡулдаш булыр илемдә батыр ирҙәр бар ине. Шулар ҡәҙерен белмәнем, батырлыҡҡа маһайып, кәңәш ҡороп торманым. Яңғыҙ башым уйланым, уңмаҫ юлды һайланым. Улдарым, тыңлаң, һеҙгә әйтәм, тыңла илем, һиңә әйтәм. Ир арыҫлан булһаң да, батыр беләкле туһаң да, илдә йөрөп, ил күрмәй, тубығыңдан ҡан кисмәй, йөрәгең батыр булалмаҫ. Яуызға юлдаш булмағыҙ, кәңәшһеҙ эш ҡылмағыҙ. Уландарым, һеҙгә әйтәм, мин әрсегән ерҙәрҙә кешегә байман табығыҙ. Яуҙа булһа баш булып, кешегә ил ҡороғоҙ. Данлы батыр булығыҙ, олоно оло итегеҙ, кәңәш алып йөрөгөҙ. Кесене кесе итегеҙ, кәңәш биреп йөрөгөҙ. Күҙенә сүп төшөрҙәй, күҙһеҙ булып ҡалырҙай, еҫерҙәрҙең алдында күҙенә керпек булығыҙ. Аҡбулатым, булатым, илдә тороп ҡалыр ул. Өҫтөнә менеп сабырҙай, яуҙа ҡылыс һелтәрҙәй, батырға менәр ат булыр. Батыр булмаҫ ирҙәргә менер атым ят булыр. Әсәгеҙгә әйтегеҙ, минән риза булһындар. Ирем хуш бул тиһендәр. Барығыҙға шуны әйтәм. Яҡшылыҡ булһын атығыҙ, кеше булһын затығыҙ. Яманға юл ҡуймағыҙ, яҡшынан баш тартмағыҙ. Тигән һүҙҙе әйткән дә, Урал батыр үлгән ти. Ҡайғырышып барыһы башын түбән игән ти. Күктән йондоҙ атылып, Һомайға оран биргән ти. Һомай ҡош тунын кейеп, шундуҡ осоп килгән ти. Үле ятҡан Уралдың ауыҙынан үпкән ти. Ай, Уралым, Уралым, йәнеңә килеп етмәнем. Аҙаҡ һүҙең ишетеп, күңелемде баҫманым. Һиңә йәшләй осрап, шатлығымдан ҡыҙ булып, ҡош тунымды һалғайным. Яуыздарға яу асып, яҡшылыҡҡа юл асып, Аҡбулатҡа менгәнгә, Булат ҡылыс тотҡанға, иң бәхетле бер булып, мин оҙатып ҡалғайным. Йәнеңә килеп етмәнем, ауыҙымдан үпмәнең. Ни әйтерең белмәнем, инде хәҙер нишләйем, ни әйтергә белмәйем. Ҡыҙ булып кемгә ҡарайым, Һомай исемем ҡалһа ла, кешеләр ҡыҙ тиһә лә, ҡош тунымды һалмайым, ситтәр күҙен алмайым, ҡабат һылыу булмайым. Һиндәй батыр табалмам, батырға әсә булалмам. Аҡбулаттың Булатҡа батыр һайлап биралмам. Ҡош көйөмә ҡалырмын, тыу йомортҡа һалырмын. Балам булһа ҡош булыр, һинең керһеҙ уйыңдай төҫө булһа аҡ булыр. Инде нисек итәйем? Үҙең сапҡан юлыңа, һыҙылып килгән тауыңа, гүрең ҡаҙып күмәйем, изге теләк теләйем. Үҙең сапҡан ҙур юлың, билең һис һыу ҡырҡалмаҫ. Һинән ҡалған ҙур тауың, үҙ ҡуйнына алыр ул. Һинең менән берлектә
мәңге ердә калыр ул. Өстен астың диңгеҙҙең, өстөндә батыр булдың һин, буйына ил ҡорҙың һин. Ҙур тауыңдың ҡуйнында илгә затлы булырҙай, кешегә татлы булырҙай, йәндәй һанап йөрөрҙәй, тағы ла затлы булырһың. Юғалмаҫ алтын булырҙай, кешегә данлы һаналып, донъяға батыр булырһың. Тигән һүҙен әйткән дә, Уралды тауға күмгән ти. Һомай осоп киткән ти. Илдән ғайып булған ти. Урал юлы бейек тау, Урал бүре данлы тау, Урал булып қалған ти. Байтақ йылдар уҙған һуң, Һомай Уралын һағынған, уның юлы буйынан осоп йөрөп талпынған. Тауға килеп ҡаяла, Уралды уйлап моң сәскән, аҡҡош булып түл йәйеп, аҡҡош туын күрсеткән. Быны бары белгән ти, Һомай тоҡомо ҡоштар тип, бер туғандай күрешеп, ау аулауҙан тыйышып, аҡҡош тотоп еймәҫкә тип, үҙ-ара һүҙ ҡуйышып, аҡҡош үрсеп киткән ти. Аҡҡош ите кешегә шуға харам икән ти. Һомай түҙмәй осҡан ти, бер килгән ти, киткән ти, тыныс ил тип, берәмләп, ҡош-ҡорттарҙы эйәртеп, үҙ артынан эркелтеп, тағы Уралға килгән ти. Шуға эйәреп Уралда ҡош-ҡорт йәнлек тулған ти. Ҡоштар киткәнен белгәс, тыныс ил тип ишеткәс, ҡатил үгеҙе тоҡомон үҙе башлап эйәртеп, данлы Урал буйында, йәмле Урал ҡуйнында бергә ғүмер һөрәм тип, Урал буйына килгән ти, кешегә буй биргән ти. Аҡбуҙат та ил гиҙеп, йылҡы тоҡомон йыйып, бар йылҡыға баш булып, барып алып килгән ти, кешеләргә ылығып, менәренә ат булып, йылҡыла түлләп киткән ти. Ай көн һайын Уралға төрлө йәнлек тулған ти. Шул йәнлектәр, ҡош-ҡорттар, килеү көнө кешегә, ай йыл һанап белүгә исем булып киткән ти. Урал батыр үлгән һуң, гүрендә ерһеп бөткән һуң, гүре балҡып торған ти. Быны күргән кешеләр йыйылышып барған ти, бер ус тупраҡ алған ти, бары данлап һалған ти. Бара-бара ул ерҙә алтын булып киткән ти. Ҡош-ҡорт йәнлек күбәйгәс, шишмә һыуы етмәгәс, күлдән ҡурҡып эсмәгәс, Иҙел батыр яйыҡҡа, Нөгөш батыр һаҡмарға халыҡ йыйылып килгән ти. Нишләйбеҙ тип барыһы аптырашып әйткән ти. Иҙел уйға ҡалған ти, атаһының Булатын үҙ ҡулына алған ти. Аҡбуҙатҡа менгән дә, бөтә халыҡты йыйған да, эсә торған һыуҙы ла, йәшәп килгән донъяла, яуыз бөтмәй йән тыумаҫ, тыуһа ла тыныс йәшәмәҫ, шүлгәнгә яу асайыҡ, барын тармар яһайыҡ, һыуҙа булыр кешесен, тыныс булыр илесен, тиеп һүҙен бөткәндә, яу асырға торғанда Һомай килеп еткән ти, былай тиеп әйткән ти. Батырҙан тыуған ир егет аптырауҙа ҡалырмы? Донъяла тыуған бер йәндең уйлап башы етмәгән, күңеленә килмәгән, диңгеҙенә юл һалыр, диеүҙәрен тау ҡылыр, бөтә диңгеҙ ҡоротоп, йөрөгән юлын ил ҡылыр, тип кем генә уйлаған. Атаң үҙе үлһә лә, Булаты ҡалды ҡулыңда, Буҙ аты ҡалды яныңда. Атаң дейеүҙән тау иһә, сапҡан ерен юл итһә, яман һыуҙы бөтөрһә, илде бергә туплаһа, һеҙгә аҙаҡ атағыҙ, күлдең һыуын эсмәгеҙ, эсеп әрәм булмағыҙ тип әйткәйне түгелме?
Шүлгәнгә яу асһаң да, уны тармар итһәң дә, күленән ил мандымаҫ, әсә һөтөндәй булып, илде мәңге һуғармаҫ. Һомай һүҙен ишеткәс, Иҙел уйға ҡалған, ти. Аҡбуҙаттан төшкән, ти, атаһының Булатын ҡулына тотоп алған, ти. Бейек тауға менгән дә, ирәмәлләп торған, ти. Атайымдың ҡулында Булат дейеү тураны, Уралдан тыуған ул булып, халыҡты һыуһыҙ ҡаңғыртып, батыр исеме күтәреп, һыу таба алмай тилмереп, тороу ирлек буламы, тигән дә Иҙел ирәйеп, тауҙы яра сапҡан, ти. Көмөштәй бер аҡ йылға, шылтырап шундуҡ аҡҡан, ти. Тауҙы буйлап киткән, ти. Әзрәҡәнән бар булған яман тауға еткән, ти. Тау йылғаны быуған, ти. Иҙел килеп уҡталып, билен өҙә сапҡан, ти. Йылға арҡыры аҡҡан, ти. Иҙел баҫып торған тау, ирәмәлләп сапҡан тау, йылға сығып аҡҡан тау, ирәмәл булып ҡалған, ти. Йылға быуған ҙур тауы, ҡырҡа сапҡан урыны, ҡырҡты булып ҡалған, ти. Иҙел батыр тапҡан һыу, шылтырап матур аҡҡан һыу, Иҙел булып ҡалған, ти. Бары килеп эскән, ти. Һыу аҡҡанын күҙәтеп, бөтәһе лә ҡыуанып, былай тип әйткән, ти. Иҙел батыр тапҡан ай аҡ йылға, шылтырап та ағала үҙәндән. Тәмле Иҙелкәй һыуҙары ла бөтөрәлер һыу көҫәгән уйҙарҙы, ҡыуандыра ҡан илаған илдәрҙе. Ғүмерҙәр үк теләп ил йырланы, батыр туған тип үк Уралдан. Тәмле Иҙел һыуҙары ла бөтөрәлер һыу көҫәгән уйҙарҙы, ҡыуандыра ҡан илаған илдәрҙе. Шулай барыһы маҡтаған, ҡан илауҙан туҡтаған. Бөтә халыҡ эркелеп, бар Иҙелдең буйында торлаҡ ҡора башлағас, ай йыл һанап түлләгәс, илдә кеше күбәйгән, Иҙел буйы тарайған. 4 батыр ул йыйылып, бергә ултырып уйлаған. Яйыҡ, нөгөш, һаҡмарҙар яңы йылға эҙләгән. Иҙел һымаҡ былар да алмашлашып бер-бере Булат менән сапҡан, ти. Уларҙан да 3 йылға шылтырашып аҡҡан, ти. Былар халыҡты йыйғандар, 4 батырға бүлгәндәр, 4 йылғаны буйлатып, торлаҡ ҡороп таралып, айырым донъя ҡорғандар. 4 батырҙың исеме 4 йылғаға ат булған. Онотолмаҫ зат булып, быуын-быуын ҡалғандар.
Булатка атланып, диюләргә яу аскан, ердән диңгез киптергән, ергә рыф сәстергән, илгә байман килтергән, һине кашка дип белдем, һинең алдыңа килдем. Күбәләк тәйянем бар, бер йотымдай каным бар, әлберәгән тәнем бар, һөяк хаяк кыйралган, тик таркалмас һыным бар. Хәзер уем таркалды, яшәр хәлем калманы, үлем сакырып караным, буй бирергә уйланым. Ян шишмәнән һыу эстең, миңа каршы көс иттең, мәңге янең алалмам, һине үлек итә алмам, көсең бөтер, калырһың, үлә алмай каңгырырһың. Тәнең сереп кор ташар, шунда ла һин үлмәссең, һич дөньянан китмәссең, мине бушка көтөрһең, алйып, каңгып бөтерһең. Дип янымда алманы, үлем базнат кылманы. Егет, һиңә килдем мин, килеп хәлем әйттем мин. Колак халһаң һүземә, әйтә торган һүзем бар. Илгә йола булырдай, һынап белгән заңым бар. Дөньяла мәңге калам тип, дөньялай гомер һөрәм тип, үлемгә буй бирмәскә, уны бер заң итмәскә, ян шишмәнән эсмәгез, миндәй хурлык күрмәгез. Дөнья ул бер бак икән, ян ияһе шул бакта, дөнья буынын һанаган, кайһы буын аклаган, кайһы уны таплаган, төрле төскә бизәгән, бары үсемлек гөл икән. Без үлем тип һанаган, явыз ул тип караган, бахтың тулган үсмерен, яки көне тулганын, сүпләп бахты бушаткан, унан дөнья ташлаткан, бөтмәй торган йола икән. Мәңге калам тимәгез, ян шишмәнән эсмәгез. Дөньяла мәңге калыр эш, дөньяны матур төзегән, бахты мәңге бизәгән, ул да булһа яхшылык. Күккә лә осыр яхшылык, һыуга ла батмас яхшылык, утка ла янмас яхшылык, телдән дә төшмәс яхшылык. Бары эшкә баш булыр, үҙеңә лә, кешегә мәңге яшәр аш булыр. Тигән һүҙен ишеткәс, бөтә серҙе аңлагас, бар халыҡты ияртеп, Урал юлға сыҡҡан ти. Йән шишмәгә барған ти, һыуын уртлап алған ти. Үҙе сапҡан юлына, диеүҙән игән тауына, һыуҙы шунда бөрккән ти. Тау урмандар йәшәрһен, мәңге үлмәҫ төҫ алһын. Ҡошо һайрап маҡтаһын, халҡы йырлап хуплаһын. Ерҙән ҡасҡан дошмандар бары күреп һоҡланһын. Ил һөйәргә ил булып, ер һөйәргә баҡ булып, дошман күҙен ҡыҙҙырып, балҡып торор ер булһын. Тигән һүҙен әйткән ти. Һыу күп һипкән еренән ҡарағай шыршы үҫкән ти. Һыуыҡҡа төҫ ҡоймаҫлык, эҫегә лә кипмәҫлек, ҡорт, мыр, маҙар төшмәҫлек, япрағы төрөлөп, беҙәнәктәй булған ти. Мәңге йәшел ҡалған ти. Шүлгән быны ишеткәс, хәҙер мине яҡлаусы, кешене аранан сүпләүсе, бара-бара аҙмаҙлап, донъянан юҡ ҡылыусы, үлем тигән яу ҡалды. Уға иркенлек булды, миңә ярҙам итер ул, кешене тармар итер ул, тиеп уйлап ҡыуанған. Дейеү йыланды йыйнаған, барыһына һөйләгән. Уралға баш эймәҫкә, кешегә һыу бирмәҫкә, бар дейеүгә ҡушҡан ти. Айҙар, көндәр уҙған ти, кешеләр торлаҡ ҡорған ти. Бер-беренә йөрөшөп, уйнап бергә көлөшөп, ҡоҙа-ҡоҙағый булышып, йәше ҡарты йоплашып,
канлы яудан тынышып, байман табып, тын алып, рәхәтләнеп калган ти. Бына бер сак тагыла һыуга барган кызларды, юлга сыккан ирдәрде диюдәр аңдып яткан ти. Һуга барһа йоткан ти, йыгып канын һурган ти. Йөрәгене алган ти, каяла калган яландар кешеләрне саккан ти. Кешеләр белән зарланып, куркынышып, ялбарып, Уралга бары килгәндәр. Уралга һөйләп биргәндәр. Урал халыкты туплаган, диюдәрдән хаклаган. Диюдәр буны белгәч тә йир йөзенә сыкмаган. Урал карап тормаган, Идел яйык нөгеште хакмар бүтән батырды яуларына баш кылган. Булат кылысын алып, үзе акбузын менгән, айбарланып, шау халып, акбудатын дулатып, ердә давыл куптарып, һыуда тулкын кайнатып, Шүлгән күленә барган. Күлең уртлап бетерәм, һыу калдырмай корытам, кешегә тынлык бирмәгән, калган быскан диюдән, яу булусы Шүлгәндән бар халыкты котылтам, тиеп күлде уртлаган. Күл һывы кайнай башлаган, диюдәр куркып шаулаган, Шүлгән барын туплаган. Урал күлде һураты, диюдәр эскә тулаты. Берәм-берәм Уралдың йөрәк баурын теләти. Дию бик күп тулган һуң, йөрәгене телгән һуң, Урал күлде бөрккән ти. Кырга сыккан диюде батырдары тоткан ти. Аягына баса алмай, кабат явын асалмай, Урал шунда йыгылган. Бөтә кеше йыелган. Ил бәхете ине тип, барыһы хыктап илаган. Урал. Күрдегез барын күз менән. Һыу уртлаган авызыма диюдәр тулды яу менән. Йөрәгемде телделәр, кулдан көсте алдылар. Халкым, һезгә шуны әйтәм, уландарым, һезгә әйтәм, уйым күлдәрдең барында дию буласак, усаллыгын кыласак, эсегезгә керәсәк. Диюдәрдең кохоры барыгызга тиясәк, шунан барың үләсәк. Күлдең һыуын эсмәгез, хараплыкка төшмәгез. Диюдәргә буй биреп, кул каушырып тормагыз. Диюдәргә яу асып, диңгезде диюдән әрсеп, ердә торлак табыштым, кешеләрне яуздан коткарырга тырыштым. Минһәм буз ат бар ине, кулда булат бар ине. Яу тупларлык еремдә талай илем бар ине. Кулдаш булыр илемдә батыр ирдәр бар ине. Шулар кадерен белмәнем, батырлыкка маһаеп, кәңәш корып торманым. Яңгыз башым уйланым, уңмас юлды һайланым. Улдарым, тыңлаң, һезгә әйтәм, тыңла илем, һиңә әйтәм. Ир арыслан булһаң да, батыр беләкле туһаң да, илдә йөреп, ил күрмәй, тубыгыңдан кан кисмәй, йөрәгең батыр булалмас. Явызга юлдаш булмагыз, кәңәшсез эш кылмагыз. Уландарым, һезгә әйтәм, мин әрсегән ердәрдә кешегә байман табыгыз. Яуда булһа баш булып, кешегә ил корыгыз. Данлы батыр булыгыз, олыны олы итегез, кәңәш алып йөрегез. Кешене кеше итегез, кәңәш биреп йөрегез. Күзенә сүп төшердәй, күзһез булып калырдай,
Есердәрдің алдында күзенә кірпік булыгыз. Ак булатым, булатым, илдә тұрып қалыр ул. Өстенә менеп сабырдай, яуда кылыс селтәрдәй, батырга менәр ат булыр. Батыр булмас ирдәргә, менер атым ят булыр. Әсәгезгә әйтегез, минән риза булһындар. Ирем хуш бул тиһендәр. Барыгызга шуны әйтәм. Яхшылык булһын атыгыз, кеше булһын затыгыз. Яманга юл куймагыз, яхшынан баш тартмагыз. Дигән һүзне әйткән дә, Урал батыр үлгән ди. Кайгырышып барыһы башын түбән игән ди. Күктән йондыз атылып, Хомайга оран биргән ди. Хомай кош тунын киеп, шундук ысып килгән ди. Үле яткан Уралдың авызынан үпкән ди. Ай, Уралым, Уралым, янеңә килеп җитмәнем. Азак һүзең ишетеп, күңелемде басманым. Һиңә яшьләй осрап, шатлыгымдан кыз булып, кош тунымды алгайным. Явыздарга яу асып, яхшылыкка юл асып, Акбулатка менгәнгә, Булат кылыс тотканга, иң бәхетле бер булып, мин озатып калгайным. Янеңә килеп җитмәнем, авызымдан үпмәнең. Ни әйтерен белмәнем, инде хәзер нишләйем, ни әйтергә белмәйем. Кыз булып кемгә карайым, Хомай исемем калһа, кешеләр кыз тиһәлә, кош тунымды алмайым, ситтәр күзен алмайым, кабат һылыу булмайым. Һиндәй батыр табалмам, батырга әсә булалмам. Акбулаттың Булатка батыр хайлап бир алмам. Кош көйемә калырмын, тыу йомыртка алырмын. Балам булһа кош булыр, һинең керһез уеңдай, төсе булһа ак булыр. Инде ничек итәйем? Үҙең сапкан юлыңа, һыҙылып килгән тауыңа, гүрең ҡаҙып күмәйем, изге теләк теләйем. Үҙең сапкан ҙур юлың, билең һис һыу ҡырҡалмаҫ. Һинән ҡалған ҙур тауың, үҙ ҡуйнына алыр ул. Һинең менән берлектә, мәңге ерҙә ҡалыр ул. Өҫтөн астың диңгеҙҙең, өҫтөндә батыр булдың һин. Буйына ил ҡорҙың һин. Ҙур тауыңдың ҡуйнында, илгә затлы булырҙай, кешегә татлы булырҙай, йәндәй һанап йөрөрҙәй, тағы ла затлы булырһың. Юғалмаҫ алтын булырҙай, кешегә данлы һаналып, донъяға батыр булырһың. Дигән һүҙен әйткән дә, Уралды тауға күмгән ди. Хомай осоп киткән ди. Илдән ғайып булған ди. Урал юлы бейек тау, Урал гүре данлы тау, Урал булып ҡалған ди. Байтаҡ йылдар уҙған һуң, Хомай Уралын һағынған, уның юлы буйынан осоп йөрөп талпынған. Тауға килеп ҡаяла, Уралды уйлап моң сәскән, аҡҡош булып түл йәйеп, аҡҡош туын күрсеткән. Быны бары белгән ди, Хомай тоҡомо ҡоштар тип, бер туғандай күрешеп, ау аулауҙан тыйышып, аҡҡош тотоп еймәҫкә тип, үҙ ара һүҙ ҡуйышып, аҡҡош үрсеп киткән ди. Аҡҡош ите кешегә шуға харам икән ди. Хомай түҙмәй осҡан ди, бер килгән ди, киткән ди, тыныс ил тип, берәмләп, ҡош-ҡорттарҙы эйәртеп, үҙ артынан эркелтеп, тағы Уралға килгән ди. Шуға эйәреп Уралда,
Кош-корт йәнлек тулган ди. Коштар киткәнен белгәс, тыныс ил дип ишеткәс, Катил үгезе токымын үзе башлап ияртеп, данлы Урал буенда, ямлы Урал куйнында бергә гомер хөрәм дип, Урал буена килгән ди, кешегә буй биргән ди. Акбузат та ил гизеп, йылкы токымын йыеп, бар йылкыга баш булып, барып алып килгән ди, кешеләргә ылыгып, менәренә ат булып, йылкыла түлләп киткән ди. Ай көн һайын Уралга төрле йәнлек тулган ди. Шул йәнлектәр, кош-корттар килү көне кешегә, ай ел һанап белүгә исем булып киткән ди. Урал батыр үлгән һуң, гүрендә ерһеп беткән һуң, гүре балкып торган ди. Буны күргән кешеләр йыелышып барган ди. Бер ус тупрак алган ди. Бары данлап алган ди. Бара-бара ул җирдә алтын булып киткән ди. Кош-корт йәнлек күбәйгәс, шишмә һуы йитмәгәс, күлдән куркып эсмәгәс, Идел батыр яйыкка, Нөгеш батыр Хакмарга халык йыелып килгән ди. Нишләйбез дип барыһы аптырашып әйткән ди. Идел уйга калган ди, атаһының булатын үз кулына алган ди. Акбузатка менгән дә, бөтә халыкты йыйган да, эсә торган һыуҙы ла, яшәп килгән дөньяла, явыз бөтмәй йән тыумаҫ, тыуһа тыныс йәшәмәҫ, шүлгәнгә яу асайыҡ, барын тармар яһайыҡ, һыуҙа булыр кешесен, тыныс булыр илесен, тиеп һүҙен бөткәндә, яу асырға торганда Һомай килеп еткән ди, былай тиеп әйткән ди. Батырҙан тыуған ир егет, аптырауҙа ҡалырмы? Донъяла тыуған бер йәндең уйлап башы етмәгән, күңеленә килмәгән, диңгеҙенә юл һалыр, диеүҙәрен тау ҡылыр, бөтә диңгеҙ ҡоротоп, йөрөгән юлын ил ҡылыр, тип кем генә уйлаған. Атаң үҙе үлһә лә, булаты ҡалды ҡулыңда, буҙ аты ҡалды яныңда. Атаң диеүҙән тау иһә, сапҡан ерен юл итһә, яман һыуҙы бөтөрһә, илде бергә туплаһа, һеҙгә аҙаҡ атағыҙ, күлдең һыуын эсмәгеҙ, эсеп әрәм булмағыҙ тип әйткәйне түгелме? Шүлгәнгә яу асһаң да, уны тармар итһәң дә, күленән ил мандымаҫ, әсә һөтөндәй булып, илде мәңге һуғармаҫ. Һомай һүҙен ишеткәс, Идел уйға ҡалған ди. Аҡбуҙаттан төшкән ди, атаһының булатын ҡулына тотоп алған ди. Бейек тауға менгән дә ирәмәлләп торған ди. Атайымдың ҡулында булат дейеү тураны, Уралдан тыуған ул булып, халыҡты һыуһыҙ ҡаңғыртып, батыр исеме күтәреп, һыу таба алмай тилмереп, тороу ирлек буламы, тигән дә Идел ирәйеп, тауҙы яра сапҡан ди. Көмөштәй бер аҡ йылға, шылтырап шундуҡ аҡҡан ди. Тауҙы буйлап киткән ди, Әзрәҡәнән бар булған яман тауға еткән ди. Тау йылғаны быуған ди, Идел килеп уҡталып, билен өҙә сапҡан ди. Йылға арҡыры аҡҡан ди, Идел баҫып торған тау, ирәмәлләп сапҡан тау, йылға сығып аҡҡан тау, ирәмәл булып ҡалған ди. Йылға быуған ҙур тауы, ҡырҡа сапҡан урыны, ҡырҡты булып ҡалған ди. Идел батыр тапҡан һыу, шылтырап матур аҡҡан һыу, Идел булып ҡалған ди. Бары килеп эскән ди, һыу аҡҡанын күҙәтеп, бөтәһе лә ҡыуанып, былай тип әйткән ди. Идел батыр тапҡан ай аҡ йылға, шылтырап та ағала үҙәндән. Тәмле Иҙелкәй һыуҙары ла бөтөрәлер һыу көҫәгән уйҙарҙы.
куандыра кан илаган илдәрде. Гомердә үк теләп ил йырланы, батыр туган тип үк Уралдан. Тәмле Идел һыулары ла бетерәлер һыу кисәгән уйдарҙы, куандыра кан илаган илдәрҙе. Шулай барыһы маҡтаған, кан илауҙан туҡтаған. Бөтә халыҡ эркелеп, бар Иделдең буйында торлаҡ ҡора башлағас, ай йыл һанап түлләгәс, илдә кеше күбәйгән, Идел буйы тарайған. 4 батыр ул йыйылып, бергә ултырып уйлаған. Яйыҡ, нөгөш, һаҡмарҙар яңы йылға эҙләгән. Идел һымаҡ былар да алмашлашып бер-бере Булат менән сапҡан ти. Уларҙан да 3 йылға шылтырашып аҡҡан ти. Былар халыҡты йыйғандар, 4 батырға бүлгәндәр, 4 йылғаны буйлатып, торлаҡ ҡороп таралып, айырым донъя ҡорғандар. 4 батырҙың исеме 4 йылғаға ат булған. Онотолмаҫ зат булып, быуын-быуын ҡалғандар.